Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Wakire mwanjo murigireria ogetembe television igongo kwenyoria nga umurakera anonye oikire asoikire hosana ba amatuka mange aigase orogongo rwa gusimbura tirabake gutwa tingagire tinga kwararire njara hasengenjo kwaburirwe chingeni ikiagera kero kurigirira nonye mbura yairire geka gwitania igechi wiki isato bono itanya gutwa nigakorerekana nga nainde bado no isa kurigiriria ebimeria igaso muchie gose isa kurigiriria ebimeria binge ase riroba ria gose bado nkoro kibire nga nigo bire machani yo koro kyenga omonguru natwanchete ekero ase kero kiagera abande nekero murakera buno yo igo bwatire nigo konyora nga chingaki chinyingi nigo oikobetereri nonye serikali yesonani elinde abantu banyare koragera korende kirogo sononye ase ebiti chawono nabo koranga ense mbiyere kwanyora nga ebimeri mbibwatete kigima chingeni njiboretie goso ichiro omochebosongo chingeni nigo chibororete iye kororekana muna ase eriroba ria gusi umurakera nogenda egikake nabo koranga nebuse irachanda abantu kurende enchara neja bantu mbakurara nchara singenje mbura etarato kurende enchara yarorekanire konya kugusa na berache gutwa amatuko abwango iga gose egikake tari geke samatuka make ari ubosio karibu sana ase umurobiri iga nonye kuigwete mbe iyo konya kugusegesa kwekyo nonye kuigwete nga ebuse yaicire kanya konyo mache ase ubunge kanya konyo machare emorero erinde okonye tobosa konyora rikuba chinga kiunechi gatiga gutigo mubere okamuke mono nande tiga konya koibeka ase umugaso onye tubwatie emirimo obonete gokorera omugaso igoro na bari bonsi bagokora emirimo yabo ase omugaso buno igakira okurigereria bono nigo yekire temperatures chiwikana onye mpaka 31 degrees Celsius igo bono ekero kwanyorire nga omugaso ororire nabo kobeke kobi nabo gutwara tara neriburi tema kobera ase ekirire kiagera nonye omugaso buno igo se strong sun rays nandi nabo chira kobeka asa kongu unabono engozi goseri sanguri ago nabo konyora ria bambukire nabo konyora kwanyorire nonye omochando ukora bokari oko monto asinginjo nga omugaso nigoro mororo no yakama butatu rikorogana gose no monto olivia karibu sana ime iyo morobiri wiga wetwani yagetembe na inche Matilda obaigwa kire tukobwaterana nere Wilfred Matundra koro ase ense mweri ya kabiri korende nekirongorigiriria ari agendete gutokuna intwe buna mwanya getinge nigo ndochenga amangana raiga nigari ayo gukumia o kanonye siasa kere entindi chinga kibune chiga nigo yarorekane bono intwe mwanya getinge gose buna omugusi nigo abantu bakenderete goitana barabwe ase barabwe gose tukurwana intwe ase intwe kyagera igo kurigeria story chinyinge ne chama kweri yo botutukano story chinyinge aiga gose megane menge kurwase orogongo rwagusi kwanyora niga abantu abange ebaweita abandi nigo bagoitwa nabantu batamanyiri amangana yechisegi chindemero nabo igo ebikorwa binde ebyogo cyane bitari kogokia ebitambokero bire mwanya abantu bakwimukia bitari kogokia korendekero tukunya kwinyora ninga oburire buri bwese meri ya South Mugirango gose buri wanyarete kubwaterania chinka chinyinge aliase bunge ya South Mugirango ase county ya Kisii nigo tukunyura ngagendera kwenekia buna nigo obochenu bwikiranete ase enka yao nonye ase umubiro kwaene kinga nonye ndagirerio kuria nigo ere indagira ikirete gose indagirere ensafi ekiagera bono nigo amaroire ichire nande chinga kibune chiga chomurakera kera abantu abange bagosikaseka gutema kurigia amache arotinga amachanyare gokiase chinsoko eyo nkorenginga nero egati yebintu biri bikoretwa na okubura kwembrase amatuka mange ego hase bonsi bari baganete kurigia amache as much as mokurigia amache amarabu yokonyo gose mumanyete ngensoko eyo mogotumia neri ya botambe tema kubiria amache yokonyo na boigo tema
gukwanira nonye abagambi baino bali mukutauria mache kurunse mwene kinga mwabekero nonye ebitacho na bali bakwagacha chinyomba chobochenu gose ebibara tiga kwagacha ebibara ase chinsoko cha mache chiri gose tiga kwagacha ebibara ne chindoche moturuguru ye chinsoko mwamanya kwateba nga gose kero kene neba mali makeire tema kwene kinga endagera gose amache ali abantu bagutumika nigo are ase agia igo karibu sana ase miroberi yeri tukeriga nende nigo ngukubure nyara gusanga nenje ase chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube na boigo wetrase namba irase kirore GTV yao nabo kugendera gusanga nenje erinde tunyara kubwaterana kurubono wikekero turache gukora muroberiga rituko riarero ritukeriga riala misine kero tukunya kurigire bono naralia betete gose naralia kunerete omogusi na boigo amangana abeire kurano nyamatuka etire nigo ngukonyoria nga nore niribagaria bene rio gusanga nanche gochaiga ase studio korene nekiro kendete kurigia enibo nigo ngukonyoria nga naraiga umanyekanete buna nara umanyekanete buna jobs gose ekerengereri ingire aiga ndoche oyomo anyarete gusanga aiga ase bali bakurike bitabo manyekanete buna Steve Jobs oyogotebanga noba omonda gose notoka nga naye ore omonda ase bali basiretia mbagimabo gose ase buna bono ase obuina obubekire totebe buna bono ase chimbera chigotoka etoke nga naye ore omonda ase bali bakwete bonsi teko gokonya kindi lakini nekero kugenda ase nyumba yawo ose kero gosoa uborere gutimoka ase obukera rituko kero maragoba gwakorire irituko ryawo gochigotimoka ekero okonyora nga no bwatigente kemo gwakora kwanyara gukuna obugima bwo muntu ekyo nakikira gochande gose ekyo nakigento orarigereri waisaneka lakini ko bomonda egati y'abantu bali basirete gose koba omonda osireti obugima bwae egati y'abantu bande abataka tekoreta tofauti ende eyonsi ekero ungochaka na yabirika wateka nigo ngochaka kurase county ya Kisii chinsemo chiri achanyaguta usase kenyorokia ria ng'ombe nene egotoka ime ya nyaguta ward ya Kiogoro county ya Kisii ekero ere ime ye bunge ya Nyaribari chache nigo bono ehamate yomongino yomo yanyarete kubukira gose konyora egekorwa getari egia kawaida ase enka yabo kubwatekana nakeri banyorete buna ningo eng'ombe yabo konyora ebwate mbego yanyarete koba gekobarwa ase njira etari iyokogokia nigo bono yamateyo yanyarete goichana na boigo nekero bagendete kuburia ninki gose ningo nyarete kuimukia egetambukire ekyo goika gocha kogosera eng'ombe gose konyenya eng'ombe egesakwa ekyo na nene ng'ombe yebwateraneti ya tigaretia matuka make echa koigere buna Catherine kwambuka gutumanya nigo egekorwa ekyo kiarenge gose kyanyarete koreta obwobo bonene ase abamenyi bekenyore ekyo kia ria ng'ombe nene oro mugano yo ase nchira eng'ekirano buna okobwatia iya mate yo mongino yo mokro chinsemo chiricheria ng'ombe nene imenya gutari tukuria rero nigo yaboka ningana yo goichania iya magega yo konyora eng'ombe yabo eyukonyere morito yekoreire egekoro kyo goichania nabo igo goitwa goika ogokwa ndio tukumeti na ndio tere surprise yake kono twarorire uko ikutura sama ngana nda gutangatsuna na biramba uchinsema ao lakini rero twalege koneke ao tutanya korora ringi eng'ombe yege rusiria korora unyama ukatiri ebetire chichuma korumagaga esariri lakini ntugenda togotigera manene nyasaye akanege siombeke gekogera mwikote buna abaminto na baba magukoro mwa mungino yo bakumeti ng'ombe ya rusiria chinsa sana gudimo akara chinsa sana naza kushonga ng'ombe no yali wa mambi nabuka naza kujisina ngoenda okolega jesa matani njengo gwile ngo jango nyo ng'ombe ngandiri asika kumeze kile to egekoro ekyo nigo kirera eamate yo esokia ase yaragereria bari banyara ko baba kogekirania ase bono abanyakenyero besoke nabo yo kugikira egekoro ekyo nakoboria eserikali gokora obotuki bwango eri kubeka bari baikirania egekoro ekyo byara biturukiabo Kogosomu na biya biromo gongo. Baba no muya na tata no muya na bayana biso byabo ye. Nakora tata ra sukuko na baba gesira ka gotani baragamba gerege solo gonya na mure utwa. Okuwosi como ino. Kawa subagia sinya na kona gosera. Obe! Mwate ba oro ne mori etoko ira. Mware ko ya mori. Mware
koira muri batongo baroje ndina botole no hukumia kwa nini kiagera ng'ombe ya tata mukonsari ngo twachiri goshekene twanyorire ng'ombe ye ni geitire nande ni gekorere ibintu ibesana ngo togo sabanya sa korege kone nanda rukia ba korete iga no mane no manyete igo togo sabirana nando tusabiro mo yake muntare ikiagera cyombe cyaje yakure kire kinyinge ngo reporter ya Getembe Nchen Catherine Nyaboga. Mwancho murigirire kyo nege korwa gitari kyo kogokia nende kigenerete kugikirwa na bange kurwase orogongo orwagusi na agotigana nayo naboigo orobotironde rwogoichane kurwase county ya Nyamira bono ase omugakoyomo gose enka yomugakoyomo omanyekanete buna Robert Ombui Otuori kurwa ase ekenyoro keria kia kurwase application ya Miriri Award ya Gachuba ime ye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigo bono Robert Ombui anyarite kutoka kasungire gose gakwete nabo igumoberoye usugunaine kurwase omote weri pera igoro ange nase enka yaye kupatikana na balia banyarite kwaenekia egekorwo ekyo gose bali banyarite goikira naroro bwase omugambi bwechinse mecho omanyekanete buna omoske Naftal Ongaki anyarite goikira naroro nabo igo kwaenekia egekorwo ekyo ase anyarite goteba nigo ekagire nyagosira nigo anyarite goitwa nabo igo omoberoyo kanyara koreto no gusungwa ase ripere erio korende ebyombe na anene mono kiombe kirikyo gukora obutuki gya DCI na abanyanyimbo kurwa ase chinsemecho nigo bagenderete gukora okubwaterana erio kwenekia buna bamanyire ningi kiirerete omo zao yo igagose Robert Ombui kusiria obugima bwaye ase nchira ere buneyo mambega saa moja na kerwesi mino mugaka bwe kenyoro Shadrack Mukamba okomanyinga oigule bikuro biro mochibuo twoli namuteminya kango choigu ninki kero oiko ontebinga oena kiringa onyorire omumuroko Robert Ombui Otuori iga aro lipera igoro asungunanirie lipera igoro nengoli ebekire bigoti na maboko atingire kabisa na ndo manyinga na mwaene tagoire na minya kwa kegima bwango na enekia na nyoranga kweli mumuroyo atingira maboko kabisa akasuguna neguli pera igoro naenda baka mwae na enekia na nyora netago iro murangwa bono koranga rusiti kunyomba akasibua akaenda akangentwa akaja akasunguli toka igoro yani ni lipera igoro bono narangiria abasigari natabyo mosi yesyo Gachuba omanyia bakeroka bachire negari na baro bakorira uchunguzi abo kidogo nande barakora mbagenderete gukora obutuki bono bachire no mobere bayoirire Tombe Medicare mochari njabali yiga nanyora saa 1:30 namanya gocha ngonyora ngomojo koro gasungire kimuntu dagwita na inde sunge na inde amanya gwesiba magoko ya omwana uyo mojo koro yo igaitira kalendwa kinonye na bakoreteke nyasaye ngwakana ali bwangu sana akane gente tikatogikeri twensi pi Robert aranyora ense yama ya mambia ngomoyo Ombui bwengendire nande itaika chinge na igunga Ombui gasibira magoko igasungire lipera igoro bono tole no gumia konene intuke ndege ngiana gotoka shite waiga omonto goituna gosungwa ekene kiegende getangani bono nje gendola sabangelinga igoto gotulia totegerere eserakali muno yacha egende koro chunguzi ekere ya koro chunguzi sineto nyorero omonto yokora Mwancho murigereria gotigana nayo nigo bono abakagirwa abane
bobokurumi abo banyarete kubekwa biara ne kiombe kerikyo igereria obokurumi aigasense ya Kenya kia EACC gose Ethics and Anti-Corruption Commission ekyo keko nyara kumurikira manganayo ase ense yaito nigo bono litkorigoro banyarete gosomerwa ama mochabo ase ekigambiro ekenene kia Nyamira nekero batogete gose babwaterentigwe na mamocho yo gotabwatia rijiko anene muno nekero obakagire kurika abakori emirimo ime yechiabisi au ime county ya Nyamira abo bale oika 50 onomo abo bane bamanyekanete buna Bernard Ojiengi na Boigo Beatrice Siriba Moncho Morigiria abo bamanyekanete buna Peter Omwanza Beatrice Siriba Maranga Sangara na Boigo George Ogeto Michira nigo bono bakagire kokora gose gwikirania egekorwo ekyo ase omwaka obwechiribubere na 15 nemo oika chiribubere na 15 na ibere abo bono bagendete kurikirwa gusekera banyarete gosomerwa ama mochabo na boigo kuganya ekoti gosekigambero kenyare kogendera kurigireria ekine kya senchera engikira no buno musakito Fatgad Gisemba agotomanya kurase county ya Nyamira. Mwancho murigereria nigo nkombanyigwanga story yugo se omugano yo nigo wono oratwarire omuchando ake osuka abosyo nigo bono hekero litukorigoro abarai au gose chikanisa cha ege katoliki aiga ase ense ya Kenya na boigo koro ase chinsemo chinsengima charengi konyara guchengira lituko ria Jumatano yeribu nekero bono koro ase parish area ya Rangenyo me county ya Nyamira musasirotyo monene anyarete kora omoyegoyo na boigo ekiragendete kubaburia abagusi bonse banyare kubwaterana chingakie chiga ekero edini yegendete guchaka gose yanyarete guchaka bene amatuko ari yokwengata banyare gukora amasabo gusabira ense ya Kenya anene mono amanganari areteto obotutukanu ase serikali enene buna bono moroberio ryosha na boigo okungusanana okukogenderete konekigwa ase serikali na boigo musekito Fatgad Gisemba roboti orasinchira ikobwatia Kase omoyiga bogochengera lituko lyeribu gose Ash Wednesday abwase abakristo bachaka bene orogendo rw'amatuko emerongene yokwingata abwase kera ejuma ase chiwiki echi isano nemo nigo kera eyemo egochigotwara ekirenga kyaye yanyale onyala kumuyonelamo Nyasaye omwene Nyasaye okora kwao omwene Nyasaye asugima wao iyo yanengati yokoranaki yokumwiranira Nyasaye wewe mwenyewe unajijua wewe mwenyewe unajifahamu ni wapi ulikuwa mbali na Mungu ni wapi umeenda mbali na Mungu na utimisi na utafakari ni kwa njia gani unaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tusiangalie sana nini tutafuka kwa wakati huu lakini tuangalie ni njia gani tutafanya tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwa ribu ase obosio nekimanyirerio bona amatuko mwanyabantu akomenya sobwiko bwense na make naigo kira oyomo nerebuya kumuiranirira omotongi weterase okokora amaya gucyase abande hitangani ekere ekimanyirikyo musaro gakora iswa sobosibwetu etokonyolunga intumwanya bantu ntoliga igase myaka yonsipi eliya kabere ngerimuna mwanya bantu otongi rukurwa sebuse nakiya kwere kurwa kuri busokonyerwo inyora ayene buse na sebuse noiranya ase engakeye boigo nigo kera oyomo akuburirwa weitia ebibe byaye usaba na boigo koba abatoereru tafakari neno lake Mwenyezi Mungu sala kufunga na kufanya matendo ya huruma kwa kuwa wanyenyekevu kujitathmini na kutubu kusamea wengine na kuweka hazina yetu mbinguni kwa kujitoa kwa ukarimu wa wengine. Tunapokea ishara ya majibu kwenye bati la uso wetu. Tunakiri udogo wetu wa kibinadamu na hali yetu ya kifo.
kubatikana na yaiga nigo abakristo basabirwe kusabirania abarai bense erio asinga kia yaiga yokwengata obotutukanu bore aroro ase chinsemo ao bunase omoroberio moya wobobwenia usha richebu rironke gotoka puna enjira eyemo yogokora okwemurungania kurwase abakenya chiskuru nkolera bale yasanchira gwatu kuchigenda sinkire gwenerete murocha mangana asha gusamangana yo nyagetali kugweniwa ebuocho kanoro romu bepi yani National Assembly ebwe nero kuira chinga kichiaye asamba tukaya marionge nali busi babwe gonchoreria batokonye egera abananchi bamenye buya chingaki echecho boigo basabirwe gusabirania e-county ya Nyamira erio okungusana na ogotindi okukogenderete kwenekigwa ati yaba MCA wike omoerio ase esabari eye ya matuko emerongo ene lakini nkubuli abakristo bonsi babwe gusabira e-county assembly ya Nyamira Nyasaye abagambi baitu balitwa chorete bazo tenenere barututa mangana tolengete naende babekiliberera liwenerete erinde elio tobuya konyora obwaga kina magendero alitokuligia nali abantu batagiti hingo reporter Gatembe kurwase parishi ya Rangenyo eyegotoka emeye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefatigadi Isemba Mwancho murigereria gutigara ase amangana echikanisa nigo bono abarandia bechikanisa imeye county ya Kisii banyarete kwesokia ritukorigoro na kwigirira ekanisa ya Jesus Winners Ministry ase oboteneni hose eyerinse yoboteneni bwayo mo Bishop Edward Mwai ase egikaro ekyo banyarete gukora aiga ase omuchio bosongo na boigo digo banyarete kogikiria bene bikoro abiri byo kunyakorama chikanisa na boigo abarai anane mono abali aba mangana asiasa otumeka chikanisa ase ose gotumeka chikanisa buna ase yoko enekia siasa na boigo niko banyarete kotebo buna barai bonsi mpabwene tekwena na amaskani gochiase chinyomba chogosasima na ekro obakoboria abarai bechikanisa banyare wesokia na boigo kogendera koenekia nga banyare koralia obwanjani na boigo omorembe ase abanto obonsi musaketo dipo nasanya na roboti rosinjire kubatia. Tunasikia Jumapili wanasema wanaenda Jesus Winner. Wana incite Kenyans. Kanisa la Jesus Winner liko na thousands and thousands of people. We want to warn these politicians wanataka kupeleka siasa kwa kanisa. Wasiende kuleta vita kwa nyumba ya Mungu. Na wao wanaendanga kanisa tunawaona. Wanatoa sadaka zao. Hakuna mtu amewahi enda kuwauliza. Emirimo ya Nyasaye nigo egenderete kwegererwa chingakia barandia kuro chikanisa ao imeye county ya Kisii babeire bagwesokia na kwegerera emiroberi emiya yo mu Bishop Edward Mwai kurwase kanisa ya Jesus Winners Ministry egotoka imeye mu Nairobi. Name is Reverend Peter Ngene. Pastors and bishops from Kisii County, we offer our support to Bishop Edward Mwai of Jesus Winner Ministries in Kenya. Concerning the land issue, we have known Bishop Edward Mwai for many years as a true servant of God. Him and his church have been working on purchasing this piece of land for over 5 years now. The land belonged to Chumi Holdings. Kurusa mangana ye mitandao igoro ye mirobeli yogo chukosaga ne kanise ya Jesus Winners Ministry ritukulia Jumapili nigo bono bagi keirie engani yubororo na kotebanga ekanise yue nigere eyobo konyo bonene andego chia asevinyoro. I remember wakati wa President Moi, he did this, hakuna mtu alikuwa anamuuliza. Wakati wa Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya hivi. I remember there is a church alisimama ilikuwa kwa tent akasema ijengwe na ikajengwa na pesa mingi. Hakuna mtu alikuwa anasema. I'm honestly praying ya kwamba wanasiasa wetu wasi-incite vita ya washirika na wananchi wa kawaida. Church has built a college called Jewel Complex with the intention of helping the youth in terms of education. Number two,
The church has employed the youth to work in Keheo TV, Mwangaza TV, Mwangaza radio station. Number 3, this church has put up a rehabilitation center and orphanage. And they have also been involved in many humanitarian programs. Nanye nabo abanasiasa nigo baburiwe gutaleta siasa ye vyama asu chikanisa. Siasa ya vyama ya Kenya itoke kwa isikuje ndani ya makanisa. Ya kwamba president akienda kanisa fulani, hilo kanisa ni adui ya opposition. Opposition wakienda kanisa fulani, hilo kanisa limekuwa adui. Mambo ya kanisa ninaomba tu kwa heshima. Wale ambao wanaongelea mambo ya kanisa waachane tu mambo ya kanisa. Kanisa iko na Mungu na ni kazi ya Mungu na ni mwili wa Kristo. Tu support kazi ya Mungu, na tunapoona wanasiasa ama mtu ya nje anakuja kanisani kutembea ama ameofa anaweza kusaidia mahali fulani, ni yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo, na si tusikuje kuingilia katikati tukaanza kuleta mambo mengine ambao labda ataleta shida baadaye. Uripoteri gatasinikia unambe ya mukia gatembe koroiga ase county ya Kisii ilitirana enkoro kwa Dipon Asanya. Siasa imeyeche kanisa na boigo emechango gokanwa imeyeche kanisa kero murai wense anyarite kugikiria amangana ayo mutinyo saba umwaka weta korende nande bono nigo abeire gose abakenya bange bachakire gutwara amabole kubwatekana nigetambo kiro kyae kyogoswa ase kanisa yo ya Jesus Ministries ime yo mochoro ase chinsemo chiri cha Ruisambu ime ye county ya Nairobi na boigo kubwatuka chibesa chinyinge kigima na kanyara kulia eira ekero asekero nigo bono bakenya bakunya kweburia umurai wense nekya agotumekera gose ninkia gukwanera amangana yo atari konyara gwikiria omanyene korende na koigura barandi agukorosa orungo rwa gusi nigo besokire na boigo kwene kianga ko gikiria engane yo ekero bagoteba buna chikanisa nchibonete gusikwa na boigo abaraimba bwate obusibore bogoso ase chikanisa korende tali okogenda koraria asiasa gotigana nayo nekero ngokuirania agoikase oroboti rori rwa mangana gose oroboti rori rwa bane abakagero abane bobukurumi abanyarite kubekwa byara nekiombe kirigio kurwane bokurumi asense ya Kenya kia EACC gose Ethics and Anti-Corruption ase e county ya Nyamira nigo litukorigoro banyarite kubekwa boikiwa bose bwekegambere kenene ime eye county ya Nyamira na boigo gosomerwa amamocha abo ayubono babwateranire na bitambukiro byokolika abakori meremo wetania 50 abo bale 50 ona batano nomo erinde gose ekero banyarite kulikwa asinjira etari kubwatia richiko obane abo bamanyekanete buna bono Peter Omwanza, Beatrice Esiriba, Maranga Sangara na boigo George Ogeto Michira nigo egotebekana banyarite gwikirania egekore kyo gose banyarite kolika abo wetani 50 ase umwaka ulio 2016 gwiko mwaka o 2017 buno musakito ofat gadi kisemba gotomanya nigo bono kigambero kyachakire kurigiriria ekine kyo kyabo akero bono baborire oboterero na boigo baganete chingaki cyokorigereria na boigo kugendera gukora obotuki asinjira erenyikirano kigima Omwanza Owara Count number 1, abuse of this contrary to section 46 as read with section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act number 3 of 2003. Particulars of judges Peter Omwanza Owara on devised date between June and November 2026 within Nyamira County in the Republic of Kenya, being the county executive member in the Department of Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services. Nyamira County use your office improperly, confer a benefit of 56 staff by appointing them as officers in the said department without authority, contrary to section 63 of the County Government of Act 2012. The abuse of office contrary to section
46 as read with Section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act number 3 of 2003. Particulars of office: Geoffrey Ogeto Michira, on diverse death between June and November 2016 within Nyamira County in the Republic of Kenya, being the acting chief officer, Department of Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, Nyamira County, use your office to properly confer a benefit of 43 staff to requested for additional staff to be considered for appointment for employment in the Department of Gender, Youth, Culture and Social Services without involving the laid down procedure and lost recruitment as by Section 63(2) of the County Government Act number 2012. The essence of bond is usually to ensure that matter proceeds for hearing until its finalization, as accused is deemed to be innocent until proven guilty. We have statutes which govern bond bail. We also have our constitution which guides us on bond bail and the reasons thereto. I hereby order that accused can be released on bond of 500,000 and surety is the same amount, or the cash bail of 200,000 shekels. Abuse of office contrary to Section 46 as read with Section 48(1) of the Anti-Corruption and Economic Crime Act number 3 of 2003. Particulars of office: Beatrice Mokeida Siriba, on diverse deaths between June and November 2016 within Nyamira County in the Republic of Kenya, being the Secretary, Chairman and the Vice Chairman of Nyamira County Public Service Board, respectively use your office to improperly confer a benefit of 56 staff to with appointment of employment in the Department of Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services contrary to Section 63(2)(a) of the County Government Act number 2012. mwancho murigeria gotigana nayo nigo bono abamenye kurwase ekinyoro kiarianga bigotoka ime ye ward ya Ibeno bigotoka ime ye bunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii banyarire gochengira egekorwa gose banyarire gogokera amagenderero anene mono kubekirwa chitaya cha botuko gose chimanyakanete buna street lights ase chinsemecho nigo banyarete ko enekeria yaiga gose banyarete gusanga anegetaseni kiagetembenekero bakorera buna nigo bakumwireneria omo MCA we chinsemecho nabo igo oboteneneri gose omurai we county ya Kisii omoske Simba Arati nabo igo bakuboterana nomo MCA we chinsemecho kubaenekeria buna banyare konyora chitaye echo erinde gokeya ebikorwa abyo bosaria nabo igo nayande amange ayo chakolekana chingaki ase ose achingaki chinsemo ao konyora chibwate omosunte musaketo Daniel Ontiri narenge ase chinsemecho narbotioro senchira ingikirano gwetera ase wizara yechinguru chumuliro wekase county ya Kisii inse boraibwa mu MCA we ward Ibeno moske Steve Arika abomenye bebinyero aho egati yabo riangabe nigo bale nekibakogokera kubwatakana no kwegekwa gwechitaye chiga ase chipara aho chensemeye echimanyikanete buna chi street light ubunencheremo yo kubaikiraniria amagendera ogokeania obosalia na gosiria embwa yogosieko bonchire mapema liwe kinia geuchumi gwetera so kwenyorire ngeria wakangambia mono ase twabwatiranite koranga chitaya cheriangabe chokire ugwetera national government na Kenya Power mushimiwo ito Zairi Janda na Gwetere County umugabano ito Simbarati ne familia Kereli ane familia uka na bande bonsi
twabwateranite kiagera igasiane nokosaba ebinto ndete kenyoro chitae chiga bwego nigo chirachikoba echobokonyo bunene achisukuru chirasensemiga igatiabo eria yokoenana megerio ya Riangabi Polytechnic Riangabi Comprehensive bwego nasi chikanisa chiensemeye igo nkora teringa kirasa arabire nabali bataranyola stima gwetera kubatana nandi no mweshimi wito Zairi Janda kuna bantu bare ground bina chirichiro system negerete ko ichirichiro ngo chakere wiki yiga igenchoro contractor no ere ground igo nari system taraika gasinere itogo kora yekogera ebintu byonsi mbikirane icho obomoyo goro etambo kirekigani gokia abomenye bange na hase bake bali abanyorari bagari ogosanga nigetaseni kegetembe obaorokia omogokobo bona twagokira singencho yobora bwobu ekera ndrogonyora none mekore bisete gaiga aba ebyo konyora batagete ngegesunte bachake gwaka abande chingete lakini bona ntumate ngobora bwobu koba chingete chinchi gwakwa bantu bakonyara kaba bakurwani gwekera mbarorekane bwango twagogete tukagoka nandi tukaroranga onyenjanyare kana nandi kende kementwe omoe musie nagenderete gasi abagambi baitu bagenderete gasi onyembancha nainde batokonye kende ekora konye turu musunte bono twabeto ubura ubwachite uburagera tokora mange egekogera igesunte kirikonye obobiyo bakogenderera aigani gagocha chinga kia barai ao kurwase county ya Kisii bagenderete no mokia boikeneria bamenyi bechinsemo chaba magendero ubunencheremo yokwirwanira na gwekinia gisiasa nkurubudrega sene kiagatembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Untiri mwancho murigereria ayo na mangana yo ko kurase wodi yo ya ibeno na bayo hoska obosio nekerochi ngache nyinge gosecho family nyinge tigenderete kuboria na gusaba obokonye kurase orukongo rwa gusi nigo bono yamate eyo mugaka Samson Nyandere korwa ase ekenyoro kya matongo ime iye wodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira yasokire na kuboria bali bari no gwancha okuya banyare weswanani na kubakonya magega yakire bunanigo umungina bwenkeyo ase erieta Abigail Mura abereka kurwara oika asegeka kimyaka 5 oyo bono nigabereka gutwara omuchando gokorindagera nako yeruka nekero baborire nigo bono bakanetyo bokonyi erinde banyare kumanya omuchando obwo mungino yoiga anyare gokonya kanyore oburwaria asinjira ere eyabene kegema omusekito Fatgad Gisemba nanyare tugutarira enka eyo mugaka Samson Nyandere Yamate yomogaka Samson Nyandere obwori kurase kenyoro kya Kapsusel matongo kegutuka ewodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nigo besokire na kuboria abantu bugwanja okuya wesoke na kubakonya kubatikana n'oburwaire obo bore ase yamate eyiga abwo ase omongina Abigail Mura abeire ase getanda egeka kemyaka 5 bono abwase akwerera buna nigo abwate umuchando wokurya endagera na mayiga yaye oyeruka yonsi ndugutu buri endagera daro kana rero kurase ensemo yaye omugaka Samson Nyandere obwori nigo akwerera buna atemire kubeka omukya omonene eryo kurya enchira yo kumurwaria omongino ye kurende gwikira rero iga taranyora matunda andonsi nkamatonga mbwata bokongu omongino na Abigail Mura namwe tiri chinya getarto kana asinyi bono ndataba imonkonya ene mama na kimo onkonya semujenda gende kyansi timbu atikende akuri bona bajana na mukinya yotanya na tauna bona chibese mugwatinga na ta timbu ati na ta buma kubyara na tikumuri yonera bona yana ntate bankonya rumungu na musabire amabira munkonya rumungu abayiba amana abana esukuru bona nabe maricha
ensemo yaye Eunice Kerubo uyore omwana oye nigo akwerera buna enka yabo baeteire obugima obube gokoba omoibori omong'ina uyore omurwaire nere ukarigirie nonya nindagira ya mubere egento bono kiababereire egurube enene konye mama kwendike barua ututundia bono sai narwarite nabo tokobenjara iga bono masomo na jogo jaro bono na masomo konye nabo bagushughulika bono siyeikeire chibesa chiaburu none chio kwendelia masomo na korte form 4 ne college nari gochigotoini bono besa tisio ina basaba munyare gotokonya asimungonyare chingaki echecho nigo John Bosire agutumanya omugano omwenge igoro yamate eyeiga asenere asegetire abomoyo bugwanja kokonya yamate eyeiga erio konyora obobwenia wabero murwera singa kirentambi yaja gitoro 2020 weti kunyega tari kinyinge weti nyambondo Mission Hospital ochenjuira naka oiruru nyamira ochenjuira naka ochire kindu wona finally wona mambi yara iga to mwiri nyagitari clinic kirega userigaria waika batenga mba konya iga bono iga igare nyomba nabaga niri kibesa kitaringe angeru fumyambiri amisini iga meko nyoro bogwenyo ora to udigirira kune ase namba yesi migira 0713 82 42 79 asa marita go jachoni Bosire Semboi ndora tu aroko banyo kuya tu abasabira somo yo gwante motokonya Hingo ripoti ya Getembe kurwase ekenyoro keiga kya Kapsusel ekyo kegotoka imeye wodi ya Bokeira ebunge ya North Mogirange County ya Nyamira Jeff Atigadi Hisemba murigireria ayo na yanda mange nabo kugendera kuyanyora kwetera ase chinse mochiri cha social media gose kwetera ase emitandao ito ya kijamii buno mono chinse mocha Facebook ase gotonyora muna Getembe TV chinse mochiri cha YouTube na raso gotonyora muna Getembe TV and FM kwetera ase inamba yetu ya 0726 44 73 67 na pokulika riuko umanyire teriao chinse mochiri ombate kuri mambi yabono na bigo ekirengererio kiago ngiriki na nene kirongo kunyoria nga nale amange agenderete meyoro ngorwa gutsikore na boko genda kuyanyora kurwaiga asigita sinikiga ime yomorobiriga una togenderete kunya kubwatana na togoska obosio na ekero obono twakorire amayani gongo kunyoria buna ekero togendete kumurikira engana yeiga gose tokurigera matuko aetire ninki kyabereke okorekana gose ase history nero gonkoranga gose ni goranyare koranga rituko oria rero chitariki isano nemo chemotinyo gatatu ni gobono chitabwatia mange asa matuka aetire korende ase umwaka uri bochiri bubere ne 20 gose mwaka 2020 nekero oboroire buri bwa covid gose coronavirus bwabete bugutara ense engima narikonye bwabwateire kegima nabo igono gukonyore nga chitariki bune chiga omutinyi ogatatu umwaka 2020 nari ense ya Kenya yanyarite kuimukia gitambukiro kyogokana chi gokoiruruka gocha chinse ense anene monense ya Italy korwa asense ya Kenya gose abantu bakorwa Italy gocha sense ya Kenya muna enchire yamo yogotanga oko gendera gose oko reta uburuiro bu ase ense ya Kenya go moncho morige chitariki chiga nari ense ya Kenya yanyarite kubika egento kyamanyakanite buna temporary ban on flights gocha sense ya Italy na boigo korwa ense ya Italy gocha ase ense ya Kenya no gonyore ngoporero boiga wa covid kro bwachagete na boigo kro boigete ase ense ya Kenya amwako yo 2020 nigo bwabete
bokoretwa amakwa manene ekero bona abantu abange babete bagusiria magimabo ase chinse chinyinge unabona chinse chiri cha ense ya China ni chinse chinyinge chiri chanyarete goitera amangana makongo nabo igekera abantu gusemeganda y'abantu banyarete gusiria magimabo ase goitera se uburiro bwa COVID-19 nabo ikorokana muna namatuka make aetire lakini bono emyaka ngomnyokere emyaka 5 bono ekoera gesa uburiro bwa corona virus buika ase ense ya Kenya na oigonekero ngendete gukunyuria buna ekero tukurigereria amange ari agendete ko bwate kose aria agutukunira nigo ngukunyuria nga ori nigo ase Steve Job anyara gukwanira gose kero narigererie engana yae nigakwera buna nekero gwasiririo bugima bwago kore omonda watoka nga kwa eniwe egati y'abantu bande abataka omobero obo nigo ekero gwasire turi gusirana kende gyonsi etoke kwarenge omonda etoke kwarenge omotaka ebyo tibiri komanyekana ekero omonto ararire igo nere buya ekero omonto kogenda gose gwakorire rituko ekero asekero kwanya kwebore narari wakorera maya ngereki watemire gukora kiakonyire abantu gose mbarabi gwakunire chingoro ase kera rituko igo sekere byonse biri gukora ene kyanga kwanyarire kogokia babere batatu gose tari kogokia abantu gose kwanyarire gukonya abantu babwateme chando no kwetera asinchira yoko bakwanera enchira yogotarera abantu enchira yokobeka abande ase amasabo nabuigo ebintu ebinde ebinge tari nga ogokonya omuntu no komwachi besa choka nonye kumanyira gose gukwane nonye omuntu umanyenga kiabo kirenda kiagenderete abantu bamanyanga mubanchite gose no banchite nere egekorwa ekia igo ekero iratuke ngano kendete kurigia enibo nere buya gotenenga ase ense korinde nekero abantu bakorara nigo korara otabwati kende igionsi teri buya gose tekoba engencho tekoba egento kengencho ekero uratuke nga nigo ayoro monda korinde kero gotinde kwa gose koiriro ase chimbera buna bono tuteme ase chinsemo chiri chalangata ase mibere gotugutwa kwanyoranga naye egati yabali bakwete gabo naye o kwarenge omonda lakini obonda bwabo tori kogenda na bwo ase riroba nekero ere chinga kichiga cyo kwengata buna koigure abarandia gose anene mono koro ase kaniseri yege katoliki niko bagendete kuboria buna ingake gose Ash Wednesday eyare ngerit koregoro nigo riburiri koro kenga amwanya bantu namoraba nande nairane asamoraba igo byonsi biri gukora tego cost okonya omonto gose gokonya bonsi bari babwate omochando ande ansi aria sora nyare korambari tema gukuna chingoro cy'abantu tema akokora kogera abantu banyare guchingira gose kugochengera nonyekero gwatimukire bagochengire buna omonto orenge ebwengenjo ekero ngendete kurigereria bari nainche ase umurubiriga nigondo tinga nabange bagenderire gutuma gose gusanga naintwe gutira asinchira yechi ujumbe buna bono Livingstone akala Kenya agotebana are tunde in Vincent Ogutu agotea pamoja Victor Mondo Mienda agotea goikate hoteli ya Buga Village Bomondo agotea tunde in ime yomorobere nekera kubolio muigwa wa getutu Thomas Ondari na Anthony Ragori banyare goswa ime yomorobere Frederick Ogembo agotea Corona Kuru City ngigo agotebana Matilda a good morning in the studio agoteba egasiengia mugendete gukora mbia mono sana nekera kuburia musori bwegesusu na omwana Lini Mokogoti na Lydia Nyaboke akobateina good morning bagendere gotune ime ya Getembe TV Gilsa Kemunto agotebana korwa magwawa tuned in Moses Nyakundi na Lydia Nyaboke Frederick Ogembo mbia mono sana Kerry Esther agotakorwa bobasi Nyaboterere Amorioka good morning na mama Mary na mama Mary Nyarangi na my son Eugene Brighton abana ba Minto Bonsi pamoja na Vanilla Van Boy pia mono sana Adrian's mom korwa oroboti nyatieko nere Ruth Kemunto wakire bia Honorable Julius Omosombago ta pamoja korwa amakarama tutu settlement scheme Nyamira County na bondo chinga irorete ujumbe yaye kege maiga Natasha Mkiuta agotaba tuned in korwa kanyimbo nele toto la kisi good morning pia mono sana Menta agikanana agotaba korwa Kiumbu niko ndani mpaka mwisho
buya mono sana gendera kulika ujumbe yawo usonyo kubwate babiri batatu naye echinga kivune chiga kwaraira chinga kichabene onyo kubwate esimu yawo lika SMS gochase namba yore 0726 4473 67 lika ujumbe yawe enkego chaiga studio nabo okonyoranga kero kende omenyete ase taoni oganeti gukwania nonye mamo mino ore ase inka gose oganeti gutuma maiga nonye gochiase magukoro ane mono buna bono chinga kichiga kera bantu abande bachakire aba bachakire kwengata nabo igokorigerera dini ya Islam nero etarike yo moyo mutinyo yiga bachagete umuyego gose chinga kichiri chabo chimanyekanete buna Ramadan eyo nabarabo bako engata ase egeka matuke 30 weka 30 noyo mo igo bonsi bari nande mbari aroro barwale tasinya gitari ao mbari basiriri nabamwabo nabo konyara kubatumira ujumbe yawe gwetera igase gitaseni kyagetembe nabo igo nale gose mbari babwate abancho ababo batanya korana nabo kubatumira ujumbe yabo nonye uri bwate birthday nabo kumuwisheri gwetera ase gitaseni kiga kyagetembe television nekiro ndachiko genda se mutumo komoke ase ngencho hebiro ingoira na segekeke ndare kumurikira chigazeti chiri tukeriga ria rero Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha buno tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno boruire bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes na kiboruire bwe sukari bogo somo bero goime hypertension no boruire kera manyinga kogende igure somo bero Walfit itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine yani ubonyagitali obwa kawaida itosomete ngenduga nutritional medicine na marioga alyakurwese endagera yaito ya kawaida kwa mfano we have ntubikonga amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esoko lya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia mariogo akurwese mete twarwalya marwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yaito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusaniogo asamarwaire minyoka. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon.
Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyibwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemu chimi kenda. Wigo nabo okwego kene package yabusa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya Sungusia Electronics sinsamo cha kibirigo kuse Mark Obare Skymax Supermarket imeyumuchulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyue rangi na daraja imeyumuchubo songo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na woigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asimigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na woigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na woigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumuchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom Wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera search number chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Zikun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse chamaiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakoringolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers korengania cho marwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukuri ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Ouru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
Sha Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine nubwate emerega gose nuganetie emerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu chiokugora gose gokomboya tarera Buffertents. Buffertents yemanyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune emerega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende nkokora bare decorations ase emerega yonsi boigo nkorosia bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chigesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464. Television. Getembe Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega igo muchuito bosongo. Nainde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto Buffer Services chiekerero tugutumia ububwenia bwekerero technology yo kuligererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa amariogo na marioga yaitu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nale to kurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
Yosemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge imbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokorabia na koburuga eliogo simekalioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboreme kurwa asi abamanyi boboreme bosakegema inyora amaguri yabo nigo ali aya insekegema asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols nabungoma Imiakisi niko bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa nsubwo boleme nobotuge. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ase ogo design, print, naboigo brand, wakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibane chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibane cha 3D, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechi chuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerotadari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko kwanya nka itogo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Floor kusotwa kresimi ase namba 0727-026-368 kusem 0115-541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nabatebi nambasi electronics ego kanza mochibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa chisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba siko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno kako bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chi solar panels tarere imiyomo chibugembo stage gorigoro osewa kesimi asa 0729 646
385. Aiga no numbers aba customer baito bonse asimole na baliganiri kere gento tobwate na netobwate bintu bich quality chigoro chingia kabisa. Chaso winge na nyora kane tigaminyo ke nyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kere gento aserigori lyomubuko o. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriria gatigati wekarigori iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera aseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria karibu sana nekera bono turanyara gusanga naye ayo ari me gazeti chirituko ria rero nindo chenga ni inchibwate mangana mangi anene mono akubwatukana no muruberi oriosha na boigo siasa ntindi eyo gendete kwanikiwa ase serikali enene nekera bono ingana eri gose ukubwatuka okwechibesa umurai bwense kubwatuka chibesa gochase kaniseri ya Jesus Ministries ase chise mujiri charo isambu na korokundo chengani gokorgendete koreta ribirira ritindi nechi gazeti chiga charero njibwate ayanda mange ayuare imearoro nene mono naro ase semiri yechi semi korene ni gongo kumanyanga ko bwatekana na ngane yo yogo sanga gose yogo changa chibesa gochase ekanisa ni gondo chenga momanyi onyanchonori agontebi oyo momanyi nazipora oye abo asagotenga abo bago kwana tiga bainyore nga chibese echo nechi abakenya bachandigite na bainyore ekanisa nigo ekwagacha n'abashirika abanyene nigo ekwagachwa n'abashirika abanyene tiga abamuhirenerie chikonye abaruire manya mariogote iyo ase chinyagitari mumanyi eganyare gusange kerengereri kae kubwatukana kiringa niga bakenya bangi be murunganeirie chibese echo chikubwatuka uchase chikanisa kero murai bwenza nyare tukubwatuka 20 million na ndakarira yogo chikubwatuka 100 million nigo chase kanisa iyo yemo ime ya Roysambu county ya Nairobi korene mumanyi niga gotebanga abo gose aba pastor abo ekine kerengereri kae ngabo banyare tukugira egetambukiro kyo kubwatuka wechibese uchase kanisa iyo ngatiga bainyore buna chibese chiga na chichubonete gokonya bari barabutaka abakenya bachandigete nabo igo nigo agotebanga ekanisa nige kwagachwa n'abashirika
mwancho murigereria kerengereri kia ongereki abara imba bwanete gusanga gusimba bwanete gukonya kwagacha ekanisa gusige bwanete kwagacha n'abashirika abanyene nabo igo kirabara ya baiga babwatukire chi million gucha sichi kanisa ndere buya hose chibese chiga chirwe buna bono oyagotebanga abari barabataka kigima nabo igo amario gotayo ase chinyagitari nkerengereri kiao osenkerengereri kyo bwate gocha se nambe 0726 447367 ase oyagotebana oyori abuga kuro hoteli ya buga imbuya nkobwatete buya mono kigima gendera ko rika riukori ago se ujumbe yao ekerengereri kiao nyara kogendera kogesanga wetira se nambe yo yeito ye studio na boigo ndochenga Anthony Ragori agotebanga akobolia Victor Mondo omiyendanga aye igo ore awangana ikeusieke nege kungwari geteiga igore buya pio rogoko tina manyanga inkiamineti korinde no ndo charime umurobe Alex Mauti agotebana kurwa Marokisi County na Rasugu Caleb agoteba kurwa Sosera ako locked in gose tionde in mbia mono sana nekiro bono toko ai gose toko rigereria kegima ayare image gazeti cheri tukoria rero ndo chenga gazeti ya The Standard yeri tukoiriga na bebwate headline goseringa limwamu likongu kegima ekere kurigereria amangana yobo cheno gose amangana ali ya health ekera kumubwatirania umuwaziri bobo cheno omosubati Deborah Barasa segotemana clueless health CS ekero montako denga nigore clueless metenige ko rete miningengao osekero kenenga nigo bono yarorekandenga tabwati ncherende gosebirengera imbi yabwate biranyare kokonya gotoria ewizare yega yobochenu asagota which way Deborah Barasa appeared ill prepared to face the press after calling for an interview. When questioned on the public health insurance scheme, she struggled with answers, just like when she appeared before the Senate last week. Ngani go bono yarorekanire umuwaziri oyiga hora semangana yobochenu bono tamanyiti kosekorengana ni gazeti yiga ngani go bono tabwati bo manyi boise ine ase wizare yo kubwatekana na kiringa nigo anyarete kwarigania aho bariki bamangana maya ase irituko rigoro korinde nekero abariki banyara goikaroro tatwara ninki gosekera banyarete kumuboria maboria ne igoro yamangana ya public health igabure twigento akoiraneria bagotebanga tari ntunde ntangani nganonye ewiki yaita ekero aringe ase ebunge ye Senate na nyarete kuburwa egento agosanga na gose na nyarete kuburwa ekyakoiraneria kubatakana amabori ari aringe kuburiwa akera aringe ase Senate na boigo nigo egoteba gose nige bwata mangana yesa gotebana we are cognizant of issues that were raised by the Auditor General. The ministry clarified and substantiated each issue and provided the management report to the AG. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is the PS Medical Services. Igo bono nyarete kukwandanga kubwatakana na roboti ro Auditor General nekera kuporianga umurobiri yiga OSHA nigo ore inse ye serikali guseningo okubwata chibese chiganke ganja kichigoso cyomuroberi OSHA korende nigo anyarete goteba buna nigo abone tekoiranirwa ngengane yanyare korigererirwa no mwatoni general nande akanyara ko batoma gose koteba buna nigo yoro mo principal wa mangana medical services nere oranyare nere ubone tekorigereria mangana yo korende ne mugano yuko nyora se page ya kane gazeti ya The Standard ekero ndo chenga nebwate amangana mange kigima ekero tena health CS Barasa at pains to explain Auditor General's SHA bombshell. Barasa fails to answer questions on control of health scheme. Pono tabwati okwereneria ekiageranira inigo umuroberi yigo SHA ora ensemo yobocheno ara se wizara yobocheno iyo musubati Deborah Barasa akora lakini tamanyeti nonyenere ta
bwatie keranyar koiraneria iguru ya ningo otenenerete umurobiriga osha gose nonye ne serikali ke yotenenerete ngai chibesa chiri aba Kenya bakobatoka guchasa umurobiriga chigoswa sha shift controversy escalates as hospitals turn away patients nigo yarorekane ngabono umurobiriga obeire koraranse so umurobiriga sha nigo rarirense kubatikana kiribuna bono abaroira abangi nigo bawikase chinyagitari korende banyara koiranigwa mbari konyora obo wenia oyo bono oretire umuchando monge oyo oirire nonye ne bunge ebunge nene nonye niriye senate guchaka gutwara amaburi guchase wizariga yobocheno na serikali ya Kenya na nebwata mangana yegabu ekira gotabanga mangana yu ya gusemurobere goseningo onyarete gotenera umurobere yeshani kanyarete gotabuna bono oyore auditor general nigo nere omanyete ninki kekenderete nigo bono agotabanga these issues have been comprehensively addressed ngamangana yo anyarire kurigirirwa ase amatuko aetire korende nigo bone gazeti ya tabitenga nonye nero korora tamanyeti abantu akora gose tamanyeti wizare yakora naki egokora imirimo kutigana nayo se page ya gatano engokwanire mangana siasa segotana ODM set to reap big as Gachagua Alice kicked out ngabono ababunge bari asensemo ya gose bara sekiama kya ODM nigo bara chikonyora mabaga manene kima ase bunge enene na kurinde bari bonsi bari abasani bakorogana ngani go bari abasani bayimemono unabona mu bunge okitunguri nabande abange uyo kitunguri umanyekanete buna wa mchomba gathoni nigo ekororekana ngabono mpachikonyara gotukuterware gose bago chikonyora mabagari ara manene ase bikaro ebyo biko chibyakorekana ime ye bunge gose ase chikomiti chiriche bunge nigo bari ase kiama kya ODM bara chikonyora koegwa ribaga rinene kigima asigote MPs close to former DP asked influential house teams nigo bono banyari gotuterware gose banyari kubekwa kando bari abasani baimemono bomusikeriga Gachagua na President Ruto's vocal critics like Selassie also placed in less lucrative committees ngapono nonye mbali bagendete konya wakeri ogibona bono mubunge ori Mumias East musike Peter Kalero Selassie oyo kocha onya gotemo gwakeri ogina koraga serikali ebyara kigima nigo bono bapegeto ase chiko miti gose chikamati chiri chitari echeigoro mono ase ebunge mugano oyo page ni ya gatano gazeti ya The Standard yeri tukoria rero na page ya gatano narimo nigotabana Ruto in dilemma after parliament rejects Raila's path to top seat ngabono nigo murai wense muske William Ruto anyare gotigara ka atabwati ekiara kore gose agazupaete kubatakana nakiri unabono ebunge nigo nyanyare tuguterare engane yo yokoenekia nga umuskerela Odinga onyare kubikwase ekerogo ekenene kigima ase serikali National Assembly Senate report rejects NADCO's proposal for Prime Minister and leader of opposition offices ekero obakurigereria roboti rorirwa NADCO nigo banyarite gukana buna tibari gochiko koenekia gose banyarite gukana tibari gwetia roboti rorirwa NADCO anene muna sense meri gukwanira amangana yobo Prime Minister abose muskeraila Odinga konyora kagirwe nga nachiko egwali bagerio ryobo Prime Minister na boigo nyare gutwara chiabisi chinene kigima chia ensemo ya upinzani eyone gazeti ya The Standard page ya gatano narimo na aigotebanga MPs want president not to dare bring back the proposals unless he is ready for a referendum ngabono niko ababunge abo banyarete koenekeria umurai wense tabasa koirane na indi engane yorobotirwa NADCO guchase bunge nene korende onye rioka kebangete gucha ase amangana yogokora amonchoreria ase katiba gose ase wetera century ye referendum umugano yipeje gatano narimo ase nendendo chinga nekenete gukwananga umubunge okatanga mwanyekanete uno mosike Edward Murio asa goteba buna
If they truly believe in what we want to do, let them bring the referendum as they seek to change the basic structure of governance. Ngabono onye serikali keganete guchenjia gose gukora monchorere ase oburai bwense ya Kenya kwetera ase enganeri yoroboti rwanadiko tigabono serikali nyare wanjira amangana ye referendum gose gonchorerwa kwe katiba na libaranyare gwikirania ayo onsi yuno mobunge ogatanga umwancho marigereria na boigo umuseneta oyore umuseneta wabange ime yebunge nigagote babuna omanyekana tabuna musike Cheriot asegote banga Kenya Kwanza and ODM talks based on mutual issues ngani go yarorikanirie nga egati ya Kenya okubata negati ya Kenya Kwanza na boiga kia makerikia ODM nigekoroke ngani go bategete kurigia enjira yo korosia obu amate obuya erinde banyare gukonyana agati kiombe kia ODM sekia makia ODM na aboigo okubwatana kuria wa Kenya Kwanza Chebukati page hata na kabere kotana Chebukati Kin and friends eulogize him as honest ngani gobono bali barange kigima na uyo kabere munyakirego kiombe kirikyo bachori ne chimbebe kya IEBC Kenya gusira Wafula Chebukati nigo obono aba amate yaye gose family yaye na boigo abasani bonsi bali barenge angenere banyare kumurera buna nigarenge umurai uri gukorera ekene. Family says he was a dedicated father and a loving husband. Nigarenge umugaka umuyo chase enka yaye na boigo oyo renge gose niganyarete ko kinya abana bae asenchira engia kigma. Former IEBC colleagues and lawyers say he was straightforward and firm. Ngani garenge okorera maene nande na tarenge konya gotumia chinchira chire chitari gose chinchira chitari echingikiranu gukora ebintu obiae. Umugano yo rase page ya gatano na kabere nekero bono ritukore igoro anyarete gukorerwa gose anyarete gukorerwa kugendera gukorerwa umuyigoye bo moerio korwaso boiko obwense. Page ya gatano na gatatu niyo ebwate aiga Wate mwaziri wa mangana yoborindi ebwaime umuske Onesmus Kipchumba Murkomen sagoteva. We have set aside 40 million to tackle floods, assures Murkomen. Interior CS says Kisumu, Busia and Tana River residents have been warned. Ministry is also educating Kenyans on safety measures and improving drainage systems. Ngabono abantu aba Kenya koro ase chinse mochire kune county ya Kisumu, county ya Busia ne county ya Tana River niguba nyare kwa ogukurerwa ogotindi anene mono kubwatekana ne toigo eyekageire guchanande kubabwaterania kigima magega yokoba babire bagutwara emechando emengi gose babire bakubwaterania ne mechando ye toigo ekero asekero no konyoria nga ase county ya Kisumu, county ya Busia ne county ya Tana River ichonchiri chibebekaine na macha manene bunabone ya Busia na Kisumu chibwateranite gose chirange kigima na chirase nkegu ya Lake Victoria na boigo ya Tana River nigo eure county ere watoroche oronene kigima gosorogale kigima na ndrobwata machamange asense ya Kenya rumanyekane tuna River Tana bononga nigo chikoba chigo chichengerwa anene mono engaki yembure nyinge kero bono konyoranga nigo amache akoba gagukurubane abantu na boigo gosomba abantu abange usiri amagimabo na boigo enibo enyinge gosira nigo aiga igukwanira buna abantu gosaba Kenya goitania chimisato 315 lives lost the number of Kenyans who died last year during floods while some 293,205 persons were displaced. Abantu wetania emero chimi isato banyarete gusiria magimabo kubatikana neto igairia negetuwe omwaka oita na boigo abande wetania chiri buchimi ibere na merongo kianda wetane 290,000 nigo babete bakuborwa gose
bako nganywa kuro ase chinka chabo kubwatikana neto igo yanyalete gusomba enibo enyinge anene mono gusaria amagacho na aboigo kwirira abande abange gutigara batabwate chinka eyo yerirete serikali chechi county na boigo serikali enene goisonane irinde kubakonya na umugano uyu konyora sepeji ya gatano na gatatu ngaigo bono waziri umusikie Kipchumba Murkomen iganyaje goteba buna serikali yabekire kando chibesa chire chi milioni 40 echo cyo chikwaneke ngachanyare kurigereria amangana yeto igo ase ensi ya Kenya sa amatuko are ebosio umancho murigere page ya kenda ndoche goteba na report Kenya among nations with alarming hunger levels nigo arorekane ya Kenya ni ere etangaine egati ose nigere egati chinse chiri chitangaine chibwateranire no muchando obwinchara kigima nande buna konye kirotogo chako muroberi nako binga nonye ne kirora ase county gose county ya Kisii na Nyamira nonye mburatera abakigotwase amatuka mange bono gose ase chiwiki chinyinge chiaitire na kirokende kwanya koraranchara buna emburatera atu eyo nengana enkongu ikiagera tari raisi uranyore kurwa igaso rugongo rwa gusibune ndagera gose buna bono chingeni chaburire pi enchara nabe gotoka lakini kurende tari ngano kubwatekana ano murakero yo igabuka enchara nabe gotoka ikiagera rero amarimo anyalire gokyana nabo igo abantu gose kiro kende ndagera ekobera ase migundo teri kwa mabia lakini aso murakero yo gocha chiwiki ibere isatu nigo konyoranga tari orokoreta enchara ase orugongo orwagusigo sanyo kubwatekerengera kiago nabo ukusangana inche gutira senambe yo yesemi ase bona gotebana ase chinse emiyemo 25 na ibire 120 countries ensingima chiritsibwate omuchando bwenchara ense ya Kenya nigere ranked number 100 nigere nambe emiyemo out of 127 igoro chinga ense ya Kenya ne bwato muchando kekima bwenchara anemono aba mpali babwateranirie namangana igoseba menyete ase chinsa mochiri nonya batanya korora embura chinsa mochiri nonya ndagira etari kwama ase otana some of the indicators include child stunting and mortality igo ngabone ebiorokererio bienchara asense ya Kenya mbiribuna kira abana bange bagukina gusa abana bake bayiboiro bagukina digo bakorrekana ngababwate stunted growth bari koranga umwana nigarekerete kiro kende uso umwana are abate myaka emenge lakini ntari gukina nabagendete koba no mubiri ori mubiri omoke kigimo koro kibuna abana mbanya koba bakoragira yune gazeti ya The Standard gotana child stunting and mortality n'abana bange ngo babari bagusiria amage mabo kubwatekana n'enchara nigo egukwanira buna bono ngachi county ngando chinse 54 na inye negatigo singa the report wants that they will not have achieved zero hunger status by 2030. It also adds that if the current progress of addressing global hunger continues, it will take 130 years to achieve low levels of hunger. Ngabono chinse nchire gwika 54 na inye 64 countries asense ngima chitanyare wikirania amangana yo kwaneke ngabakorire enchara ase chinse echo kubatakana kiribuna nigo nonye amuroberio iga okendereta sense ngima okwaneke nga amangana enchara nyare korigererigwo nigo ekoro kinga nabire ire myaka wetani emiyemo chinse chinde chimanya kuikera ogokeania amangana ayobotaka nabo igo amangana yo kuburwa wechindagera page ya kiande gazeti ni ya The Standard na page ya 10 nigeko kwandira mangana Sudan segotana Sudan paramilitary group open to talks on parallel government ngabono nigo yarorekane nga ensemiri ya upinzani kwa sense ya Sudan nigo bono yaorokire howasioka nga nandenere tayari kigima kuchokora chinkwana ne serikali mugano yu nigo rase page ya 10 na boigo ni kukwandirira iga mangana yechinguru cyo morero kose chinguru chestima segota private power producers state agency in 4.2 billion tender dispute nigo yarorekane yabuna chinguru nchire kose chi ebiombe ekiombe ngere kekwena na umorero aiga asense ya Kenya ikibono yarorekane nga serikali nigo gose kiombekere ase kampani emo erime ya serikali nigo kende tutwara okungusana ne kiombekyo ikio kirirete
Ose ngusanano yechibesa chire chibillion inye enuguta ibere ekotanga independent power producers have questioned GDC's decision to cancel the tender. Ngabono okuigwano ko banyarete gukora serikali yatete kubwaterana nekiombe ikyo kere ekiabanyene gusigitaria ge serikali eri kwena na ngabanyare komenta chinguru cyomorero asensi ya Kenya nigo bono banyare kuburia ninki igekogera ekiombe ikeri kemanyakanete buna GDC kenyarete go cancel gusi kenyarete gukana ekiombe kiri kya Geothermal Development Company nigo ninki kyagerete gukana kyage keirerete kigakana amangana yega yokubwaterana nekiombe kiga kya independent ose ekiombe kya independent power producers IPP ekyo kyarigetie gocho supply omorera sense ya Kenya korende kiombe kirigetenerete chinguru cyomorero gusige kurigereria chinguru cyomorero nabo igostima sense ya Kenya kimanyakanite buna Geothermal Development Company nigo bono kenyarete gukana eng'aneyo eyo bono yaretire omochando gose engusanano na boigo nigo bono yarigetie gocho gokora kubwatana kugochigwakana chibese echo ase emiaka gose ase amatuko 30 eyo nare barenge gocho yinara amatuko barenge gocho koira erinde bachake gokora ebiasara ebyo gose kubwaterana uko kobeka omorero ase chinsemo oime yense ya Kenya na boigo nigo ndochinga ikati yari aiga na amangana yechisemi asegoteba how school meals have revamped learning in arid Samburu County nga okorageria gose chindagira chiri abana bakwa wase chiskuru ande murumna achinsa chia mugaso ndagira ya lunch ime chiskuru nigo yarorekanire yabeire kegokinia ebirengo bya masomo ase chinsemo chiri chomete kegima ime ye county ya Samburu nigo yatebire na children of pastoralist families assured of food in school. County partners with Kenya Drylands Education to fund offer meals. Nga bono igati en serikali ya Kenya na boigo ekubwaterana nechi county anene mono korwa ase unabone county ya Samburu chi county chirichi korwa ase amanyakanete buna pastoralist communities aso konyora buna abana abange tibari konyora chindagira nigo bono serikali yachagete murobirika bokobeka chindagira ase chi skuru yanyare kororekana nga aboroki wabange banyare gosoa ase chi skuru kusabana bange bakobire gochese chi skuru yanyare gosegeta amasomo ase chinse mecho ase goteba buna bono enrollment 44,000 number of learners is the number of learners who have enrolled for ECDE system in Samburu County after the county government introduced the free meals in school. Ngesa county ya Samburu yanyarete guchakia mangana yokone na chindagira chabusa guchasi abarukiwa nigo bono yarorekanire buna abarukiwa wika chiribu emerongene na inye 44,000 nigo basoire ase omoroberio o ECD gose basoire ase ebirasi ebiri ebitangane bimanyakanete buna chekechea gose nursery school kubwatikana no gotoka gwechindagira ase eskuru na oboigo tokorigereria ase ense ya Kenya nga alarm as 13 people die by suicide in the last 4 days nationwide nga ekero korigereria ase ense ya Kenya yonsi nigo abantu goika 13 gose 13 banyare gosiria magemabo inse iyegeka kia matukane at least 13 people nga akobake api nemero ni 13 at least 13 people including an elderly man, young adult and a couple died by suicide across multiple counties nga bono anse chi county nigo bono abantu banyarite gusiria magemabo gwetania abantu 10 asegote bona 78 years of age the oldest person who committed suicide in the last 4 days ngabono omonto wemiaka omukaka wemiaka 50 ebere na 53 nere oringe omukoropi asigati abantu bari babire bakwerusia amagemabo insi ya motuka ane aitire asense ya Kenya na ngokwanerere amangana Ash Wednesday asegote bana Catholics mark Ash Wednesday ekere ebwate bicha yomo bishop oyomo kurabu ase okurase county ya Nakuru omanyekanete bana Cleophas Oseso
ekero akendete gwaka abashirika bekanisa eyo olibu rituko oria igoro nekero bono ekotebana nigo bachakire omuyigo oyo kigima na boigo ne korokia buna niga abantu abo bakubikirwa kimanyero kyo musaraba ne ribu erio korokia buna mwanya bantu eye ne chinga kicho wekiane ekiagera mwanya bantu na muraba nande leirane ase amuraba chine chinga kicho kwengata kigima na kuiranana na goitia ebibe page ya 5 ya 10 na 3 ne ribwate omugano oyo ase ngencho yebiro mwancho murigerera bokonyorera gazeti ya The Standard onyare konyora ayuna yanda mange asinchira enyikirano na epeji ya kabere aiga mugano nore na gutigirira isiko ase gotebana outrage in Majengo as teenager killed after Ramadan prayers nigo ngomosae we miaka 15 nebere anyarete ase chinsemo cha Majengo ime county ya Nairobi nigo bono anyarete ko Syria obugimba bwae nige korrekana nga nigo egazeti yagotabana 17-year-old was killed by police sparking violent protests in Nairobi ngandiganyalete wakwa risasi no munyanyimbo kusono yokagere koba umunyanyimbo huikagasiria obugima bwae bono yigererete okurubikana ogotinde kukanyara kwanekiwa ase county ya Nairobi litukore igoro maragoba mugano uyu nigo konyora ase page ya kabere mumuro uyu nikarengo musae we miaka 15 nebere ore kurwase amasabo ari Ramadan una nakomanya bari be dini ya Islam mbagendete chinga kichabo bachakete usimba chakete chinga kichabo cyo kwengata ngani garenge kurwase kanisa kose kurwase mosque korende akanyara wakwa risasi na gusiria ubugima bwae kekorwa kitari kioko kikigima na page tukurike gazeti ya Daily Nation niko egotebana pastors paying for 20 million Kenyan shillings Ruto gift ngabono nigo umo pastor yega umanyekanete buna Edward Mwai anyarete gutwara umuchando umonene kigima magega yomurai wense kubwato kana chisiringi chire chimilioni 20 guchase ekanisa yo ritukoria Jumapili asendo chingumwana oye page ya kane ne ya 5 nabo ere umugano yino ore asinchire nkirano nekero egoteba na costly promise ngabone yeniga yarenge eira yerigori kigima ncheraki yarenge eira yerigori nige korokia buna thousands of abusive text messages and calls have flooded couples' phones after his numbers were shared on social media ngomo pastor yegamwai amo nomo rugioe niko bono banyalete konyora amangana kose banyalete koramwa kima gweterase ujumbe ichechi simi nabo igo gweterase emitandao ya kijamii kubwatekana nechibesecho muraibunza nyalete kubwatuka gochase kanise iyo korende negento bono kyanyare korenta ribere ritini ngeribuna nonye umuraibunsie umukoro abaraibunsa bakoro buna bono umuske urumuigai Kenyatta nabo igo umuske Mwai Kibaki have been to the church baikire ase kanisa iyo nande mbanyalete kubwatuka chibesa chinyinge kigima gochase kanisa iyo bone iyo yatumire gusi yaretire okuboria ya gerira abakenya bange banyari gutwara ebiringire ryo kubwatikana keri buna ningige kogera mu pastor yo akendete konya konyora chibesa chire igoro mono gusumu barwe chibesa chinyinge korwa ase serikali anene mono korwa ase abarai bense ngani gobono yarengeira eyo yanyarete koba yerigori kigima ekiagera nigo anyarire koramwa kigima gwetera ase chi ujumbe chesimi nabo igo gwetera ase mitandao ya kijamii page ya kane ni ya 5 nerebwate umugano uyu asinchira engikirando tokorigerera ne page ya kabere nigo aige gukwananga student shot dead by police officer sparking protests. Form 4 student at Kamkunji, Ramadan, was shot in head on Tuesday night after leaving a mosque with friends. Omugano yo no yoringenaro ase gazeti ya The Standard ase gotebanga umoroki woiga nigo are agosoma gosari kirasi ge 12 ase eskuru ya Kamkunji Ramadan ase gotebanga nigo abete kagora hagwa kwa risasi na banyanyimbo gose n'umunyanyimbo yomo ekero aringe kurwase amasabo ase mosque gose mosque nyomberi nere igere nyumba yigesasimero ya abaisilamu
ngabono nigo yanyarite koirera abantu gukora kurubikana rituko ria igoro na ase igati ya kirori ndocha iga oyo magotebana when the officer fired the gun the young man ducked and the bullet went straight through Ramadan's head. Ramadan was behind his friends ngabono oyo umomro yiga nigamanyikana ntebuna Ramadan nigo anyarte kwa risasi nande nigarenge na abasani bae korende risasi riga nigo riamuchikane to mutwe nabo igo akanyara gusiri bugima bwae abo oyo kirori narite kusanga ekerengere kiae gosoborori bwae ucha ne gazeti ya Daily Nation na page ya gatatu ngukwanirire buna nigo igukwana mangana ya retirement yo mosubati oyomo oyore omonya nyimbo asegota most senior police woman gives a final salute after 38 years oyo nigabere gakobera ase ikiombe giga kia National Police Service ase miaka 35 eyo bono acha anyarete kogenda retire nigo omosubati yamanyekanite na Abdalla Komesha nigo egotebana end of an era described as a quiet but meticulous officer. Muli served under 4 different deputy inspector generals ngani gakorire emiremo inse ya aba inspector general goika abane na boigo nigakorekana ngani gabeiro mukiriru korende oberika gukora emiremo ere yo kumia ase gosense yekombe kya Kenya National Police Service na boigo ese page ya kane kwenye twa dikiriri mugano yo wechibesa ko batuko guchase ikanisa na boigo ndoche aigabuna bono omo waziri bwekegancha gesrekali omoske John Mbadi nigawatana questionable 73 billion in the budget treasury now admits ngabono chibesa nchiri billion emerongeta vere na isato ose emerongeta vere na isato ye nigo bono chiavere chikorekana ngachibwate obotutukanu kose nchira amanyererwa naki chire ase budget na ndebono nigo mwaziri bwekegancha ge serikali muske John Mbadi anyalde goitabera nanga mane chibesecho nigo chibwate obotutukanu na ndenchire included as a budget ase gotebana budget leader of majority Ichung'wa says hawk-eyed members spotted the anomaly and notified treasury nga nigo bono oyore omonene bwaba abange usumurai bwabange me yebunge nene muske Kimani Ichung'wa anyarete goteba buna nigo igati ya aba nigo igati ya babunge banyarete kurigereria engane yu na kumurekera engane yu egenderete iri ase budget na boigo bakanyara kumanya ekigancha kia serikali nga National Treasury wrote to members of parliament seeking to amend the budget. Nigo bono kigancha gia serikali guse mwaziri John Mbadi anyarite kurikali uko guchase bungene na banyara gukora monchoreria erinde chibese icho chire 73 billion chinyare kurigererwa senchira ere engikirano page ya gatano na imo gazeti ni ya Daily Nation na boigo ni ngukwandererega amangana pending bills ase whatever audit report ono 268 billion Kenyan shillings in pending bills is unsupported. Committee chaired by former Auditor General has cleared 206 billion for payment. Ngabono chibesanchire yaiga chire goika chibillion chibillion chimibere na 50 nomo na isano na isato whatever nigo chiabeire gose egati yechibesecho nchiraba chikomorekerwa na boigo chirigereriwe naki amadeni yaiga anyarete koba kagotigara omugano ye page ne ya gatano na gatatu na page ya 10 kukanera mangana yo bochano asegote babuna ase wizareri yo bochano nigo bona bakenya bange bachakire kumorigereria gose komotogia kigimo yo kabero mo waziri bobochano omoske mutai kawe oyo bono ngani ganyarete gukora emirimo emetindi gose emirimo emiya nande yo yanyarete korekana na bakenya na ase enseme yo bochano korende nigo bagote babuna bono ngomo waziri obono nigo okora nga ta emirimo ya mwengeire gose taramanya taranyora nguru chisaine chiogokora emirimo ya yese gotebona kawe tipped for health docket in cabinet shake up
ngani go wana nande yarorekanire nigo abakenya bange bagendete kumurigereria omosike mutaikawe ngabo sena nyari kwira na senseme yo bochenu. Ministry has been plagued by negative publicity as a result of failures of SHA. Ngani go bone wizara yabere ke kubatiraniwa na mangana matindi anene muno kubatikana ningane yega yo gutaikirana kumoroberio o SHA. So the chessboard president keen to ensure those who remained following ouster of ex-DP have unquestionable loyalty. Ega ni siasa iria mubwatirani ti Rigathi Gachagua asekorekana ngabono omorai wense nigo anyare kurigereria kigima abajumbe bonsi bari nse ya Rigathi Gachagua guse bara basani ba kigima tibarachikonyora amabaga amanene kigima ase ebunge nene yense ya Kenya. Na aboigo nindo chaiga amangana ayo kose amangana ayo kogo kekera gotaba gazeti yiga ya Daily Nation murekerete county ya Narok Elgeyo Marakwet ese chigo ngabono nigo chabere chikora kigima ase gusangireria ebango nga Narok Elgeyo Marakwet lead counties in revenue collection nga bono county chiga nigo chabete chigotangana kigima ase ogusangireria ebango ine gazeti ya Daily Nation yerituko oriarero na avoigo nga Ruto offers hospitals pay deal to end SHA boycott. Nga standoff, thousands of patients have been stranded as hospitals reject new cover. Chinyagitari chinyingi kero chigendete kukana umoroberio iga o SHA kose okotumia ekadi ya SHA nigo bono murai wense anyare gwesokia ekirego tabanga chinyagitari chionsi chiri chibwate gose chiri serikali ebwate amadeni aye goikira chi milioni 10 bono chinyare ko akano amadeni ayo erinde umoroberio iga osha onyare gukora imirimo nga president orders that all hospitals owed up to 10 million Kenyan shillings by the defunct NHIF to be paid as he sought to address crisis in health sector. Ngabono egati yechinyagitari chiri chanyarete umoroberio o NHIF obwate edeni gose serikali obwate yabwate edeni goikachi milioni 10 ase wet inse umoroberio o NHIF oyotari gukora imirimo bono nigo bono chirache gwakano amadeni ayo erinde chinyare kugitaba chikadi chinya chia SHA gose chinyare gwitaba abaroire bari bagocha kurwarirwa inse y'umoroberio moya osha ikomancho murigereria chinyagitari chonsi chiri amadeni abo gochase amadeni abo kurwase serikali aringe chi milioni 10 go chance nigo muraiwe nsanyarete kuriira na bono na chigwa kana chibese icho nga nandekera ndo chega nga umoroberio NHIF nigo bwateri deni rire chiri buchi inigo rire chi billion 33 billion is the amount of the government. The amount the government is struggling to pay and which was inherited from NHIF. Ayana madeni akuru moroberio mukoro o NHIF. Na boigo kira serikali ose serikali rachikonyara wakana amadeni ayu chi milioni 10 nigo bono iratoke yakaneire gosenga kubwatikana na madeni ayo NHIF nigo yarorekanire nga nurses gwikira ekirengo gya 66% batu gutire mirimo kubwatikana no kubura gwechibesa ase chinyagitari omwancho morigire na ndendo chekero gukwanira burire bwa tuberculosis igotana Kenya to play part in race for new TB vaccine ense ya Kenya ne bwanete gweswanania ase ekiombe kiri kigenderete kurigereria oburire bwa TB anene mono gose ese vaccine ire manyanganete muna BCG Bacillus calmette-guerin vaccine iyo yachagete ange emyaka emye moyetire gose gwetani myaka emye ya moyetire BCG na butamingu kunyoria ne sindane iri mwana kubikirwa se okoboko kare omoke amatuka make ririe iboiru gose ririe iboiru kigima esindani iyo gochi yakonya gutanga gose kumutanga kurase oburuire bwa TB gose tuberculosis bono ense ya Kenya nechikobeka tichinse nechiko sona ni ase okwaneke nga yanyare ko bwaterana erinde kwanekia vaccine yo se chanjo yo yanyarije korosiwa nande ense ya Kenya itoke buna nechiko nyore vaccine yo asinjira ere iyo bwango nande yerigori rire like kigima na boigo
nindo chinga ne ngukwanirire amangana ande amange buna amangana yechi semia CPG komi na gatatu na boigo ne bwate amangana mange buna bona amangana history gaiga esegotana JM karaoke nigo egotana millionaire rebel who spoke for the downtrodden nga bono oyo renge obwate ni bwenyinge kigima onyarite gutena kigima na boigo kuigerera abantu bonsi bari babete bakobekwa nse kuse kobekererwa nse ase amatuko amagega egukwane miaka bune ya 1960s 1970s ase page ya 14 na boigo ndochenga ase obugatagati bwe gazeti yiga nebwate amangana bono amatangazo ali akorwa ase serikali nebwate na publication of names and qualifications of all applicants for the position of chairperson and member of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Ngabono higati abari bagendete kurigia emiremo ase kiombe kiri kyobochori ne chimbebe buna bono obonyakerogo na boigo koba chimemba ni kobono enyarite kubatuka mariete iga na boigo ebirengo byabo byamasomo ndo chinga na bange barigetie emireme yo ekero ebwate omubaro goika bono Abakenya eriwemo ne chimisa to na 19 nigo bagendete kurigia amabagayo ase ekiombe kiri kya IEBC ambalita bonsi no abekirabo ase gazeti ya Daily Nation yerituko eriga ria rero na tokorigereria egazeti ya Taifa Leo nigo ndochenganero ebwate amangana aiga amangana siasa kigima ase obosio bwe page yo ebwate ebicha yae omurayo mokoro Jaramogi Oginga Odinga oyore tatu mwa Raila Odinga na boigo asense mo yae na no are umusikerela Odinga aseko tebanga historia inajirudia nigo ebwate oriboryanga amangana ali amakoro agendete kuirorera na aseki omwaka 1990 egotanga miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu wa 1992 Matiba and Rubia wamsi Jaramogi akubali kuwa muaniaji wao wa urais bono nga Kennedy Matiba na Rubia nigo banyarite kumweberere gusekere miaka ebere yatigarite bochori bobe nigo bono yarorekanete buna Matiba uyo Kennedy Matiba na Rubia nigo ari kumwebereria umusike Jaramogi Oginga Odinga nyari kubabwatesie ase obochoria na obochori obonene bwa umwaka 1992 na boigo mwaka 1990 na ndego tebanga vijana wa Young Turks wakata siasa za ukabila na mwaka 1991 otanga Rubia and Matiba wamgeuka Jaramogi Matiba Kibaki na Jaramogi kila mtu awania urais kwa chama chake binafsi bona kirogorigere yanga aigati yayo miaka nigo yatigarite biro bochori bokorekane ekiro Matiba na Rubia banyarite kumuboria Jaramogi ababwatesi nabo igo asichinga kechiga mwaka 2025 twatigaire miaka ebiro bochori bwa 2027 bonyare goikirana nigo bono yarorekane na Gachagua na vigogo kadhaa Mlimani wamuhimiza Raila ungane nao wampe urais ngabona Gachagua nabo igo igati ya baraivande nigo barorekanire uchaka kumuboria umusikira Raila Odinga anyare kubwaterana na barabwirinde anyare kunyora uburayi ibwense na ase umwaka uyu iga ndoche gotabana 2025 Gen Z washinikiza mageuzi ya kumaliza ukabila ekero abasaya bake ba ekegoriga Gen Z bagendete kurwana kigima gusukurwania amangana ya siasa cy'obukabira umugano uyu okoyonyora ase page ya kabiri gazeti iga ya Taifa Leo ekotena kivuli cha Jaramogi ngabono nigo Raila arorekanire ko babuna no morenga ali otatu mwabo gose amangana ali abeire ka gwetera nige korekana ngana tatu mwabo na yaiterete chingaki arenge moyo nande aringe me ya siasa kigima na aboigo ntobwate amangana nde aiga buna bono na deni ila 268 billion shillings bila stakabadhi zinazostahili alitalipwa na serikali ngabona madeni ali bunana gote pending bills chire 268 billion echobono chitabwatia masakara koro kyanga kichibese chicha tumegete echichitararukana mirimo kichi akorete nchiri gochiwakanwa ne serikali nigo bono
uyu ukurikireria mang'ana ya pending bills ase serikali ose uyu uri munyakiro na ndo muteneri nigo umanyekanete buna Edward Ouko nyarire gukwanira ng'ane iyo na boigo Narok, Elgeyo Marakwet juu katika mapato. Kaunti ya Narok, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Samburu na Garissa, Garissa na Wajir zimefikisha malengo yao ya kukusanya mapato kwenye nusu ya mwaka wa kifedha. Ase umwaka nusu usase metienyi etano onomo ase umwaka bwechibesa bunabona umwaka 2024-2025 nigo bono egati yechi county echiga cyanyarire gwikirania ekirengo gechibesa kiri cyaganeti oikera na benge una ekero chibesa kiri gose target eri babwate buna county yechibesa kibonete gusangirirwa ase emetienyi etano nomo nigo bono county echichiro cho cyanyarire gwikira ekerengo ekyo na boigo nindoche aiga ekero gazeti nandi kumurikira amang'ana ya siasa na boigo serikali no gustira kwa magema ya bantu segote bona mapuza ya serikali chanzo cha vifo migodini ngabone serikali nekero etariko tegerera gose enchera etari kurigereria mono amang'ana yega yichikware naro airire abantu abanke gusiria magema abo ase chikware igo mwancho mugire na ogutambe kwabere gukuigwa ekero asekero abantu abange bakubwatira nigu namabwago abange bagutuka bakugwerwa namagena ekero bagendete kuya chikware eyo kwirira abantu abange gusiria magema abo nga serikali tira bagikurigireria ng'ane eyo asinjira eng'ikirano eyo egerete abantu abange bagendete gusiria amagema abo ndochenga amang'ana namange araiga ndochenga umurai naraiga unyarite gusanga ekerengereri kia yaiga sagotebana miungano iundwe baada ya uchaguzi badala ya kabla nguko bwatana gose coalition chibonete korosiwa chingaki obochori bwaerire tari ekero obochori bwo chigokorekana oyo noyomo gose omorikio yomo unyarite gusanga ekerengereri kia yaiga gotebana ekero bono nere biya chikuro chiakwa abantu bamanya korosia gusabarai bamanya korosia chi coalition umugano uyu ase gazeti ya Taifa Leo page ya 5 na boigo page yu kukwanirira mang'ana masaibu ya SHA yangeepukika kwa kutahadhari ngabono amang'ana yega SHA na baringe gocha kutangika gusome chande yiga egendete kwenekiwa bono asumuroberio ryo SHA nabo yare gocha konyara gutangika ekero onyendiri serikali anyarite kwebanga nabo igukurigereria gose gutwara plan ere eng'ikirano mugano uyu mukonyenyora ase page yo ya 5 na boigo baraza lingemwacha gavana Sakaja abebe msalaba wake katika mzozo wa KPLC ngabono ikiombe ngose igikaro ikiokia nyarite gukorwo nigo kiabonete kumutiga guse kamati eyo nigo yabonete kumutiga umugavana wa kaunti ya Nairobi anyare kwebugoreria umusaraba oye ni kiombe ikirigia chinguru chestima gya Kenya Power ayo nayanda mangi na boko yanyora ase chigazeti cha rero guse ase gazeti eyo ya Taifa Leo yerituko oria rero na boigo ekero ngorigereria kigima hasinjo yebiro gusoma ring'ana rimwamurire ase gazeti ya People Daily nasewatebana how young Kenyans are duped into slavery gukwanira mang'ana ya yokogenda kurige mirimo chinse chesiko nekero ndochenga umwaziri oyiga wa mang'ana leba umosike Alfred Mutua anyarite gukwanira ng'ane yo irituko regoro ndoche gazeti ya People Daily erinyarite kumurikira ng'ane irigenderete ime yense ya Myanmar unakonyora ndakomanyiri buna nigo abakenya gwetania abakenya bare 63 bagendete kurigirigwa chinchira chokorwa asense yo magega yo gutoka nigo babire bagokorigwa obosomba ose amang'ana ya human trafficking nerio konyoranga abantu nigo bakoniwa guchia chinse
au korendeti bari kumanywa ninki bakugenda bachi gokorarora abande bagenda kwanyora baitirwe abande bagenda bachi gokorigwa obusumba ebakungaino banyoreirwe emirimo korendekero babwatukirwe korwa sense ya Kenya bagwikari banyoranga n'obusumba bororora abantu bakungatwa enchara bagoteswa kigima nande bagokorigwa emirimo batari gwakanwa igo ning'ane ntindi sana egenderete nande buna konyana kumanyire nigo serikali ya Kenya egenderete gukora ukoigwana gose yarigetie gukora chinkwana n'enseri ya Thailand ikiagera Thailand nigyo ere ejirani yaye ensi ya Myanmar Thailand enyare kuigora orobebe gose omubaga Elinda Bakenya bonse bole bafateranire asenseri ya Myanmar banyare wanjero ba rusigo gose banyare gukonyo kurwaroro kwetera ase enseri ya Thailand umwaziri wa mwana leba nagendete gukwanira amangana yo nekira Bakenya bagendete kuboligwa nga andonsi gose kero kendekero kwa boligwa nga emeremo nere chinse cheisco ganete gochigokora eneki abuna nonyene serikali yamanyire kiombe kiga kegokoira gose chi agency chigotumika koira abantu ase chinse buna anemono chire cha Gulf erindekera Bakenya bakogenda isiko serikali yatokane manyete nkiombe kya moiraro nande mirimo kimo Kenya yo agocha agokora na boigo nga serikali ndochenga umurai wense musike William Ruto ni gagotabanga Mudavadi and Wetangula will not be touched in reshuffle nekero aligeti gochokora ugonchoreria asia manganali yes amangana iyo borai gose cabinet yae na boigo abarai ime serikali ya Kenya kwanza nigo bono nyarete kutiana bona bono speaker bwe bungene no musike Moses Wetangula ngata gochiko kunwa ningane yu kusama onchoreria yo na boigo no yoro monene bwa waziri musike Musalia Mudavadi nere tagochiago kunwa ningane yo nebwata bwese goteba ande ndochenga ngukwanira mangana Ash Wednesday nga Catholics mark Ash Wednesday ngane itwaye kwanire kurwa ritukurigo nande buno ntokendete kunya kwanira nekero bona abiga bachakire amangana yo kwengata usamaguro yo kwengata nekero bagendete kuboligwa bagendere gusabirania ense ya Kenya na ndochenga echi county nchiraiga goika 10 chiko kwanira nga how 10 counties used over 100 bank accounts nga serikali ya county okonyore bwate chi account chinyinge gose chi bank account chinyinge chokogendera gose chokobwatoka chibesa bone chichikorera obukurumi gose chikoreta amangana ali obukurumi kubwatakana kiringa chibesa nigo chigoso ase chi account chinyinge chinde chitamanyiri ni chia meremoki egine gazeti ya People Daily nabo okoyenyorere rinde wemanyi ayo agenderete aroro mwancho murigereria ase nchira ya bene nigo kogenda gukwiranira mbuya muno sana so kogenda kuba umwegeno nabo igo nekero unkendete konya kosogeria bonsi bari bagendete kuba amu onenche bari bagendete kurika ujumbe chao na wana Irene Kemunto na arorera gotanga ko Beirut Lebanon awata watching live na Vicky Boy ndochenga nere nagendete gukwana anainto eiga kigima ese ndochenga nabange bagendete kuba anainche ase chinse mochiri cha Facebook asengo kuboria nga onye kubwate kerengere ikende usiboririnde nabo okonyara ogosanga anainche na abo igwa kerongorigire na Damian Alec Firstborn na Kibon Ogega no bare ime eyo moroberio na abo igo abanda abange abo Enoch Mochere na Jason Mose abo bagendete gusanga anaintwe na Moruri na Kalen Mayoyo igo mwancho murigereria agendera gusanga anaintwe na ndendo chinga abayiga bakweruka muna timu kerera nigo bagendete gusanga anaintwe asinjira ere ya bene kegima kogenda ase mutumukomoke kurende asense meri ya gatatu ninchigo ko ninto chikorigereria abiratatu ali twa kubangirete gusena kubangirete mambi yabono erinde tunyare ko yasanga ikero turache gukora omurubiri kurenda ase bono omutumukomoke twakorire chigazeti na bwo twirane kogendera kurigereria ayande amange Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamura baje kuyamandege uzitosomya bamura baje kuyamandege
Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima nakobwa mone gotumeka chimashini chekerero echi cyarure ko rwasense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga nakobwa mone twakonyiro mu gusiasa atambe twabelire gaiga segeke tambe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari baka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwase enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor Tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo yakabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwene togutwakera toba oboshauri boisaine motonyore tobakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakere esime 0796145344 sobadi kere email ufanisicollege254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wegeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro yo burugi twabanira limwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri mbia mono Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire. Getembe Television ekeunga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna.
Sijawahi kuona mwanamke ana roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Iyubwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Urusena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchu Bosongo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imeyumuchuri go Busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera search number chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Kila nafsi ogokwa kwaraliwe kwa meshaka ayoti maunga tuichande kuralia ogokwa kwa meshaka ayoti maunga go ale umugaka Onora Mura nigo ale umwana bwa balinyagusira maunga misaro numungina mama Miriam Kemuma go abana baye bale Simon Ken Beatrice Naum Daniel Irene ale mumuromu abo Master nyagusira Nyakoboke nyagusira Elena Agnes Professor Munyonko Reverend Rose abalinyagusira Maranga Gisemba Abuga John Nyaibuli Nyamagera Barongo na Gitamo abandenga mona Karaoke Craft Steven Mura Retired Chief Master Abuga egati yabande abange mbamu abo abalinyagusira Matara Senate Mariari na bande abange abayisamoke ngamona Ononga Ombati Musigera egati yabande abange abangina mokenga mona Nyakara Kemto Bonareli
Moiro, Mura na Osebe au bonsi bale Nyagusira. Isomoke Albert, Nico Monyongo, Mura, Rebecca, Robina, Richard, Ronald, Jen, Frosta, Reverend Gitamo, Osoro, Muruli Gitamo na bande abange. Bakaba muraba muabonga mona Yunuke, Bisieri, Esther, Susan, Mary, usebali bakuru kwa Mary, Priska, Jerusha, abali Nyagusira Penina, Nyaboke na Moige. Abachukuru baye ngamona Kemuma, Mura, Nyamoita, Verisia, Anris, Ibra, Nyandika, Diana, Ray, Evie, Angel, Dr. Enoch, Magati, Engineer Job, Derek Maunga. Umuchukuru liyoye nigo ale Taji Miles Otaji. Umuchango omonene nokoleke alia Nairobi chitaliki 11 omutinyu gatatu mwakoyo wichirubene ngwansa 25 asensemo ya Maxwell Center nabo igoli tukelielio ase enkayaye egotoka Friends Nyangonda Marketa jiduka. Omubere nigogachire asenkendu ya Ram niwo ararusiwe chitaliki 13 omutinyu gatatu mwakoyo wichirubene ngwansa 25 asaberwe na kweniwa litiko lia Ijumaa chitaliki 14 omutinyu gatatu mwakoyo asenkayaye gotoka Nyaibasa Village Kegogi Nyangonda Masaba South. Okunogo kwa tuaralirie kwa omugaka Meshak Ayote Maunga kurwa ase studio gusi studio cha Getembe FM na Getembe Television ni watu watumire engora gucha se ya matena baire chika kichi chobo kendu obonene. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Zikun Klinika ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse cha maiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echichikuligirelia na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakolingolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria bolia amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kolengania chuomon marwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litikulia Jumatatu guika Ijumaa kuchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use obakiresimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobo korali obuya minyoka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana mwancho murigiria sensemo ya gatatu yo murubiriga nabo igone kirongo ja kwenyoranga ekero bono ewiki yega abange korwa sensengima bakenderete kuriya injira yo gochengera abasubati gose International Women's Day eyora chikobali tuko ya Jumamosi chitariki isano na isato chumutinyo yega nigongo kunyorenga International Women's Day nige gochengerwa na kero muntu taribuna na abasubati boka ditukeriga nigo rigo chengerwa abasubati ekyagera nigo kurwa matuka magego semyaka ya magega abasubati batabwate ribaga riabene ryo kurigireria amangana ase chinsemo chinyinge gose nonye na ase chinka na ase oburaya abasubati nigo bamanyire gose mirimo yabo nigo yaringe buna mirimo ya nyumba nabo igo babwate ibaga anene monokora abantu abange nonye nase chigasi barenge gukora chigasi cyabo njarenge egasi cyarenge chinene amatuka yega guseri tukeriga ria International Women's Day nigo lya beriri gochengerwa ensengima
gwitania emyaka yemo bono yaerire kurwa amang'ana yo achaka kurigirirwa nekerenga negyo kwene kyabona amang'ana agenda equality gose okorengana na kwa abantu kwanyare kubekwa amo gose abantu banyare kubekwa A level AMO ekerengo ekemo hikyagera omonto abe omusacha abo musubati umwana omumura omunyaruka bonsi nigo obarengaine igo bono nigo yarenge biya kuchaka kurigiriria amang'ana yega erinde kone kibuna umwana omunyaruka nabo igo abasubati bonsi banyarire wokini wa ebirogo na goikera ekerengo kirikiganeiri erinde batwara libagali abene na barabu gusanga ebirengere byabo nabo igo gokonya ase a society gose nase abantu obamenyete kwane kibuna banyarire koreta amagenderero nabo igo banyare gusegeta ense kugendera guska abosio no gukunyirenga ase omwaka oyiga ase omwaka oyiga umutinyo yigo gatatu rituko rya Jumamosi rituko eng'ana chikunyara gukwanirwa ase ritukerigo ne erabe eng'ana yo accelerate action osenaki enchera abantu baranyare kweneke buna ebitambukiro biri byairiro buna bono gusomia abana abanyaroka abasubati bonsi nabo igo kubanchira nonye nase emirimo kero kurigire nonye nase katiba nigo bono emirimo abasubati nabarabu banchire gutwara libagali abene goso ase birugo unabona birugo byobo MCA birugo byobo bunge byobo obo governor nabo igo nonye no burayi bwenze amatuka bwango iga nigo abasubati barorekanire bagotwara amabaga amanene ase oburayi nabo igo ase meremende yonsi bagokora eyo bono irirete omwaka oyo iga ekerenga nigo kere kyokorikereria enchera yo kwanekanga eng'ane yiga yanyarire gukiniwa ase chinchira cha bwango kegema gose wa accelerate action esengencho ebitambukiro ebitambukiro byanyarire koimokiwa byo kwanekibuna abasubati banyoreri bagarigia ase a society korende enchera ki ebitambukiro ebiga biranyare gwikiraniwa ase chinchira cha bwango eyo nero gose kino kekerenga gyokorigereria amang'ana International Women's Day omwaka oyiga ritukerio ligorira beritukoria Jumamosi kegera nawo ntachi gose ekiagera tingo toka somorobere bwetu andritikereria Jumamosi mbuya kumanye kurubaono nga amang'ana o accelerate action gose ebitambukiro byonsi bibyanyare kwimokiwa kwane kyamang'ana agenda equality anyarire korengana na gose goikirana nabyo bono birachi gosugumwa nabo igo gosegetwa asinchira ya bwango na benge egari kwagorire gusekero kende kwaranga amafuta chakire gokea gose nonye nayo monyene ekero gwachakire koranga kwarosire ekero kene ninchara yakorire kugenda ore kwamenta kwanyu nonya amache gwasiba nonye chae gose rongori erinde kwementa chinguru bono ekiagera abasubati mbachakete kwegwa amabaga yiga ase chinse tomenyete bono nchiraki amabaga yiga baire aranyare kwene kiwana bakorire emirimo enchererie ganeiri nande omubaro monene babasubati banyarire kwemanya nabo igo kumanya ekirenga kyabo ase goseri bagari abo ase ense eyabono ekero kurigereria nande buna nko kumanyanga ekero kurigereria kurariro ba riagosi ase buna ase ababunge gusi neirine maiga kiagere biro gupune bya bobunge gosobo jumbe kuregaso gusi na bionsi nigo bitwarire gusi abo baikaransta se biro gebyo bonsi na basacha ikiagera ekatibere nkwancherere kiagera chinse muchinde njiri chibwate abajumbe abasubati ninki kiagerere liroba lya gusi litaraikirwa gusi ninki kiagerere gusi abantu bataraita banga abasubati nabo bakora bono amangana bunayo naro bonete kurigereriwa na tukurigere nonye aba MCA naro umuchando noraro tukurira nonye aba governor county chinde gose county sana na ibira sense ya Kenya nchibwate aba governor abasubati lakini nchirororo wikira boniga abantu abange usaba menya abange babwate amang'ana ali amakoro tibaraita babuna bado abasubati nabo baratwarira baga riokorana kyamang'ana yega aranyare ko bakawikiraniwa gose chira chiri chanyare tukoriewa ekira abasubati abaiga bachagete kubikwa nonye gose amang'ana human rights achagete kurigererirwa kiro kurigererirwa umwana omonyaroka ebinto mbire abonete gokora gose goikirana nande nonye richiko rimwancherete nande amabaga ayo aroro korende taranyara goikirana naki amang'ana yaiga arachie kurigererirwa igo ekero genderete gochengera gose wiki yengi makira abasubati bagenderete kunya gochengerwa nonye naye no bwateri bagari abene kiagera onye kore omusacha gusikora omugaka senka yawo no bwate omurugio no bwate abana babo banyaroka no bwate mamumino abamagokoro abairi bonsi nabo igabasani bali abasubati nabo kubachengera asinchira yabene
ase chinga kechiga nande asa matuka yega kwa bainyoria nga nonye babwate ribaga riabene abantu mbabwanete gwetoma nonya basubati abanyene mbabwanete gwetoma kwene kibuna abanyale gwikirania chindoto chabo naboigo amagania aria ense ebwate boniga ekero tugutigana anayo nindo chinga nabange bagenderete konya gusanga anainche naraiga gotebanga amangana a lunch ayo nabutuku kwana magiga iyetenti gusekera umuroverio erire onye koganete kugora a lunch ayo nabutuku kwana ekero nagorire omoyiga na tukurigereria agikati yari agenderete gukunera ase riroba ria gusibu na konya nakumanyire na mange agenderete kurinde ekati yaro na mangana yaiga yechisegi chokuranira gose chisegi chire chinka o naboigo chiamate chinyinge chigendete guchandika kubwatekana nebitina bya maremo botambe kero kurigereria chiboti chinyinge gusimegane mengi kurase orogongo rwa gusi nonyeno nechi story chiri chikogenda national gusi chagenda international okonyoranga ebine binge nigo bibwateraniti chinka naboigo amaremo ninki kiagerire engane yiga egendete kunya gukunera abagusi ninde egendete koreta en obokon obonene abantu baitana chisegi kwanyoranga nonye nabante ase family eyemo kose enyumba eyemo paka bali batirane tamaremo nigo bagendete kubuna ikiagera chimbebe chigosukigwekero asekero kwanyora umugaka orarire gose umugaka bwenko nyarire gosiria ubugima bwae yatokanga amate teganereti enka yaye amaya kubatakana kiri konyaranga bayimo kire getambukero patagete goswa amegondo yanyagosira ase chinguru chinene abande baremoyo korende nigo bagwitana mioro ebina birase chikoti gose birase bigambero kero kuri nabone county ya Kisii nonye neria ya Nyamira nigo ebine binge byabere bigokwama gose byamage amaremo bigenderete goitibana se chikoti naki amangana igara nyare kugayana ningoka oraje guturia abagusi gose mwanya gitinge kurwa se bina byamaremo ninki gekogera abantu bataitaba ase baitabe buna gusi onyamarema keire na abantu bagosoka barigencherende yokomenya abantu nabo bagokora ebihasara abantu nabo bagokora ebinto ebinge bibira bakonye banyare kwenyorera amaremo nonye kurwa chinsemo chinde kuse kurwa se ebisako binde ekiagera umubaro w'abantoro nogenderete comment kana korinde obolemo borofuti bokugaria obolemo nigo bogenderete gokia rero nonye nasukwa gacha chinyumba taiyo niko bwatekerengerero nabo gosanga gojana gochaiga ase studio engane ya maremo yabeire embe ekiagera nonye nae no manyete nonye ne amate yago gose nonye jirani babeire bakubuna yaiga no manyete nonye enkagete yabeire ke gutwara umuchando yoiga bukonyara gusanga ekerengerero ningi gekogera chisegi chiga chokobuna amaremo chitariko erase orogongo rwa gusi ngekogera abantu abamo bachakire guitana ekiagera oboremo bwakeire bose baganetie kurianania amaremo ninki abantu batatwarira bose bure bokogenda unabona abana bagendete kwegwa chisemi abana bake basemigwe bamanyete buna onya amaremo taiyo nabo abantu bakurigencherende eyo komenya abo sange kerengere kyawo chaiga ase studio ase nambe yo 0726 44 73 67 chisemo chiri cha Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV and FM mwancho murigere nekerongene tukukwanira engane yiga ya maremo litukeriga ria lamisi no gukumanya bona bono kurwa ase kose abamenyi bekenyoro kya mwa kiage egotoka ime ya sublocation ya mwa musioma eward ya Nyatieko kurwase ebunge ya Kitutu chache South banyarete ko bagenderete kugikiria getambukiro kemo kose egetambukiro kyo mongino yomo obwenka eyemo oyo bono ogendereire ororekanire gutaka goseria ya mate yaye ase bono haimo gitigitambukiro gyo konia oboremo konyora bwate nabo igo gochaka goseria abana baya bamura abo bare ase enkeyega korengana ni amate ye chinsemecho ekero bagusanga negetaseni kiga kyagetembe nigo banyarete korera buna niga bana abo bagorete gocha ase enkeyo gose banyarete kugurwa ekiagero mongino yo tarenge konyora abana korende bono nekero baikire myakeri baganetie gutwara gose myakeri yo gutwara yo chaka chinka gutwara chi family chabo yatokire buna umongino yo iga nigaberega konia amaremo abantu nigo baichire mugondo abana baigate babwatie sibagochi nekero akobatuma bagende ase batamanyeti gose baberire myake menge bono goitani 20
ekero achakire kubatebia ng'a barigi ase bagochikorenda abana abaiga nigo bakinire bamanyete ng'a igabo no sobo bono omosaketo ndipo nasanya korwa ase chinsemo echo nanyarete gotoboera oroboti oro ase enchera ekobwatia nabo kogendera kurigerera oroboti oro buna rokobwatia nabo igonyare kogendera gusanga ekerengereri kiao. Yamate yomogaka Samson Nyandere obwori korwase kenyoro kia Kapsusel matongo kegotoka ewodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo besokire na kuburia abantu bugwanja okuya wesoke na kubakonya kubwatikana n'oburwaire obo bore ase yamate eyiga abwo ase omongina Abigail Mura abeire Wancho marigere na wasabu kwa pera oroboti orokoro ase ewodi ya Nyatieko rokore na omusaketo ndipo na sanya igoro yendemero uno mongino yo aligetie goseria abana abaye erinde anyare goikirania timanyeti nkerenga ki abwate agendete goseria abamura baye korwa ase nkeyo abo batamanyeti esi bagocha nigo omusaketo anyare togotoboera nande nakuboria nyare gusanga kerengereri kiao oroboti oro buna rokobwatia Muchando bw'enyumba naye nabo mbwata amasita enchera y'okuragerera enkomo nakira gotema naye enyumba nchenchi tindi kunyara ase encho y'ekisida kinyingi nari kubasaba monkonye aki onye mokonyara gonchenchera enyumba monchencheri kando nabwo mbwata abana esukuru bari CPC enchera y'okubasomesa eyo nabasabira monkonye nase bakorara tayo nane yanga bakubekanga bwose nabasabira monkonye oyo chomondo kulingana n'okomenya gwito tomenya teiva okono kokomenya gwito tomenya teiva batubwata abana batano abana 6 basoma bali ono konyara gwito ni okora okomusana gotore mera chinchira chinyi na musekoriga no nenyo ngabweta abana akababukuri kuba se familia yemo barenge sobo akabareta baikire nyasao baseseni banyorira abana bamura bono kurwa butima itinga abakoreta mugondo baguchikoba abana banya bamura ime yekenyero kia mwakiage abana be yamateyemo nigo bono bagendereta gwetera amakongo maiga yokunywa mwago cha enkeyo no mungino yomo asego tebekana nga mungino yutale konyora bana Dominic ndiye kidisemba njoma kebye se family babere to gojambi kwa jipo mungino tora abana abake wakinire moto somera te no tikire te iburu wakinire twabere bakabanda bana on twale dire bake family aso mungino ya tweta se de ne tunya korema kire bona nango ndo kirade na ha kuta diwa tororo ada gati pera ne to arwe ku mo go bona ngai to pera no go dikeji ngai ku aji tega tora abake wakine twabera banda bana ngai to go china to manyi gukwana nagati yabali babetekerori asengane yiga kuri umwaka 93 abana aba nitutu abare tukurwa se akuru kunya nsongo bo basi mwaka 93 era tu abare tute no tu atite tukatwara era nene abantu bakaraga bekere nanyo munuri ra kaibu ya karana bona abana bakuru bakayoye bakareta tumwaka 93 ukwaruka no barukira bagoteira umwana umwe abutindikirwa raso buri mubu ono nandu mungino yakera kubage ukongere oni buri nigo bono bamuchirie abagambi bensemeyo watamire serikali ntoro chise ya toire teguti bakatatebiga yarenge chimatane moche iraundi notoje komira no mugambi no mudigo eriere tuata twese tunabana kanyoro twaikiro mugambi batwari sabari nande twalise nande litukolingao twalisire osenkane bono letwa mwekanyoro ngoranto manyete bole mu abana keto baros nginja bagambi mbachigete ngarero na litukolito gukore gasi yibaka diongo charenge mbachi dikoto excuse kende gionse
Twaikire ground twabakanyire ku saa 3 kiri bachigete. Chisimi cyabere wateja. Obisi cyabo cyasiekiru. Bono ntunto barochi. Omwana inchi oyo kawaida kurweke nyoreke. Kuna morochi umati yonse. Niko bamuha bagenda bakamugonde speaker nsitu akanyakero babura. Badi sai tige ndokare tu gwatu buri mu bukorengana buna bwa onetigwe. Chingaki babeire no Taiwana ase kegetambe. Muromoke asirita Dominic ningobona beire ka gogosererigwa asobogima bwaye. Pigipigi na areko yandi. Bantu mereta abantu bakangura bakangita bakantu kutomutara. Bona na irane tinga ja kole gasi ya mujengo yoko. Bona abo kireke mambingo genda de gasi. Maya kanyora abantu sentadi. Ribe abantu abwate bae bajage tuko boli ngyo mumroyo kuwana bajage kongite mete ba bakane mi ora babwa. Tanga ko mutuga kiara mana chieji gambwa. Mugambi na bwate report yeyon. Ande no na renga kwa na jitaba ko mugambi mo kena ngage kibije. Ibije tuna jibwata entarati. Umentana yweni gobono abanyakenyero batigarete na maborio. Twekorere bina byeito na tokonyara. Twaikirega. Nyombe nyankoranga na batureti bakobera ororo. No mugambi nkora abera ororo. Bono aje batureti aba bagenda ngayo mugambi agenda tabari rube bache mugonda ari batene batokonya singe na barabu konya orore bakwegwe shota. Kuripoteria gitasinikia unambe ya mukia getembe kuruiga ase sublocation ya Mwamusioma egotuka imeye location ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Chache South ilitiria ne nkoro kwa Dipon Asanya Mwancho morigirira obona obororo obonene bokwenekiwa ase enka abuneyo nande nokoboria nga kero kene nekero o abana batokire ase enka abana bataiboirwo mochi oyo etokenga omongena gose musubati tariko nyora abana gose abana mpaka niria somochi korende mbara atoka nekero abana abaretirwo aroro gose bagoriro ningi gekogera nande abana bagekera babira banene bagotaka goseriwa na abaiga abakubwate cio mongino yoiga gucia kumenyokia abana abaiga gose kubaita bakubaseria ikirenga nkiriki ikiagera kiro muntu narigetie gesaku kiro muntu naganetie egesaku kwagenda kwagani kwanyora umwana ubande karomoke gose kwagenda nonye children's home kwanyora kwagurira umwana ikiagera noganetie gutwara company ase enyumba yawo gose noganetie gutwara abantu bagokoberesi nabo igo bari nonye urachie gutigira umwando yamanyo ikachingaki kwanyoranga umuntu orosire uchakire kugaya n'abana baiga nande chinka chinde kwanyoranga umuntu gose enka yairire egeka umugaka no mongena bairire egeka konyora umwana bagura abana lakini kego ika amiaka yabosio abana bande batoka somocho yoiga umwana uri ogorire uchaka gutwara amakongo ikiagira nigakoba uchaka korokiwa ubuchai usochaka kubagwa n'abana baiga bande ningi gekogera utakutigo mwana oyo igastarenge oti ribagari ugocha kumugura nainde kwanyora abagambi abatureti abanyakenyoro bonsi mbararoro barigereria mangana buna yaiga ekeroroche egetambukiro buna ekeiga abanyakenyoro baimugete gocha wata oburimo asenkeyo eke negetambukiro kiererete amangana amange gosikanyarete koreta ribirira litindi ningi gekogera abantu bakogani kweretera obusokonye kwa muire kugura abana gose kwa muire koreta abana somochi ninki kiragere nando ikere chinga kicho ko baseri kirogote umwana oyo igagende arete tu umwana umwaka 1990s wana ikanga yo gutoma umwana oyo iga abande mbare barigeti abana kunabo korende tibari kubanyora kwanyora nainde ekero amangana yega yo adopt abana bono nande ekero amatuka bwango iga amangana yega ere kawaida konyora musubati gusenka ebwate abana banyaruka boka barigia konyora umwana umumura bagenda bareto umwana asomocho yoiga kero kende usase batingia itokenga nando umwana umumura iboro asomocho yoiga amatuko gusaba ibori bataragota ninki gekogera nainde amangana gochaka wonchoreria nekero abana bagukiniwa nchereki abana baiga baranyara gukiniwa buya erinde kwenekiana amangana adoption gose yo kubeka abana asichinka bataiboiri anyare ko enekiwa gusanyare ko ba asinchira yo morembe igo umwanya gitinge ribori riko tigara sore ekero rochenga kero kene no gwate jirani yago ebwate abana korinde taganeti tatageti gwatera no nyabana bayo boremo
timo gokira mwakonya gose mwesoanani ikiagera abana bonsi mbaganetie banyare obokonyi gose mbaganetie ase bararokenka ase amatuko ari bosio ebinto byakongera mare maborire korende ayebuno moibori atera abana bao ekero ore chinguru atera abana bao ekero ore maiso erinde nonyene kero owachire gose yekira amatuko ogotimoka gose tokekero kende toiyo nonyo omwana oyomo okonyorire tegotoka ng'a ige gotigara asegi ase enka nande yatoka nekero ase family gose enka ebwate gose omogaka obwate chinka goitania nonye ibere kwanyora ng'anere nekero oboremo botaratwa abang'ina bare babere gose batatu yachikoreta omochando ekero abagaka bararire nere buya abantu baterwa maremo ekero abantu bonse bare chinguru ende bakorora chitaito dide abantu mbabwati amatuka yaiga ninki ekogera chitakobwatigwa kere kendabu erinde nonyegesa kukerike gocha yatoka ngamba manyete asoboremo bwabo boigete nande ninki kebonete gokorwa igo eng'ana yoboremo gose ebina byoboremo nigo bigenderete koba ebikongo kigima kobwatikana na kiria gose abantu babere ignorant bari korigereria amang'ana buna yechitaito did nende abantu mbari korigereria ng'aki egesa gose mbari kobwata richiko ekero bagwata kwanyora ng'a omonto niga bwata abakungu babere gose abarugi babere kegweka ng'aki yogwata oboremo nande abana boka bachaka kurwana ekiagera tibaganetio oboremo bwatu ase enchera ereng'aine igo namang'ana amakongo nande nebiga nigo bigenderete gotubererwa ase ebigambiro ebiga bika ogosibwa ebigambiro kwanyora ng'a kero kende oli okounereriwa tabwati kende kwanyora ng'a bari bakona biga ase eng'encho babwate abantu bamanyete nande bari bakounereria abande babwate ebitoki bagenda benana amaaki aya nara amang'ana akorire omwanya getinge gose agenderete gotokora intwe ebuna abagusi abatureti barase ebinyoro abagambi bonsi bamanyete amang'ana agenderete gose nonye abatureti abanyene abagambi bonsi kwanyora abanyene mbabwate emechande yiga yechindemero ngoikariririe amang'ana yaranye gokoro ekiagera nche naye tokobwaterana chinga kibune chiga nario konyora ng'a amang'ana yanyarire kogoswanigwa kero omonto atoke asare amanyete buna nkwaye gose onye komanyete ore asenka otatiga tomanyete oboremo bo naki bore gose oboremo bumbo bwate omochando bwati amang'ana ayo ekero chinkaki chire gose ekero ere mapema risase ritararimera ekiagera nekero abantu bararire gose abantu omogaka bomochi omong'ina bomochi bagotimoka etoke abana abaiga mbabwati esi mbamanyereti ase babwanete korema goika gose mbamanyereti nonya ase bakwagacha chinyomba chiabo abana nkoitana bare igo bono kere bono mapema nande kero ogenderete gosonye koigwete eriogi eriga gendera kweneke buna abari bonsi barang'ina asore kwagenderere koba esegeto nabo gotoka bogo kwabichokire amang'ana yamaremo kwarigereria gwakorire lakini yatoka mu mromino gose gokorigereria ejirani gabo gose gokorigereria onde ogorete oboremo ase nabwate omochando abantu bakonerigwa amaremo goikera kabere omonto akogora oboremo botabwatie title deed engaki eyaiga amaki ayaiga ense eyakire ense yaramokirie bwatia richiko enyorere endemero yago igo mwancho omorigereria eye neng'ana bono togenderete kogikeria kegima ekiagera abantu abange basiriria amagima abo abantu batigeirwe chinko mwachimbe chintakana chiatigeire chitabwati nonya ase chikobeka chinyomba ekiagera abaunereria bagenderete gotwara ribaga rinene kegima ase ebinyoro nabo igo ase chinsemo nabo igo abagambi bari bagenderete kobwata amaaki bonsi manyang'a richiko ndirarora nande kero kende kwarabeka ase egekoro watema kwebeka situation y'omonto oyo iga okounereriwa nabo koewa chibesa echiga otatiga nande kwanyora ng'a kwairire amaragererio gose gochia ase enka yago ekiagera onye gokobwata amaaki y'abanto gose ne chintakana chikounereriwa oboremo kero kende aye nabo oratoke gwatimokire kore buya kobwata ebitoki otatiga egesaku kiago kia mambi tokemanyererete igo amatuka yaiga ayo naro tobwenete korigereria ase enchera ere eng'ikirano nande nekero amange agenderete korwa ase orogongo orwagusi nogokomanya ng'a nande abande bagenderete koboria obokonyi naende yatoka bono abana basomiwa ase omochie
abana abatwarire chibesa abantu batwarire nibo nyinge korende abaibori batigara batabwati kende gosa abaibori batigara baba bunanigo bagusabirire kyagera abana ati batageti kunyora abaibori babo nende kwanyora abantu mbare abagotukigima batari kwenyara nonye ase chinka cyabo abantu mbare baiseire oika batabwati kende mbabwati nibo nonye ose mbabwati keri bararuke kyabo yatoka nonye enyumba kose nabo menyete no muntu ejirani yago enyumba tabwati nonya mabati kose enyumba neyo bunyasi buka boerete baka abantu bagotwerwa abantu kero mugaso kubara umubaso nabo kubara oso abakase chinyumba lakini yatoka ekero egoika matuko ye kanisa matuko yogo sasima wasoka kwimukevuko kwagenda se kanisa kwachia okotogia umunguru kwanyoranga esadaka nabo kwimukichivesa chinyinge kegema emechango nabo kogenda kwa ruchivesa chinyinge kegema lakini ya mate yago ose jirani yago iri umanyete kegema kwanyoranga muntu nabarire nchara nonyama tukabira atatu gustabwati kende abana nabo baseriri lakini kwimukichivesa chiri koira ekanisa onye togokonya ori oroche gose togokonya ori orange naye ori umanyete ninki keragere oire ebeseri ntorakana chivesa kogenda se kanisa gose ntorakana emechango ninki gekogera utakonya muntu ori oroche otarachaka kurambali abantu bari otomanyeti ko bwatakana nengane yo nigo ndoche kurwa ase bono kura se wadieri atabaka ase bunge ya South Mugirango ya mateyemo yo mugaka na boigo mongina Veronica Nyomenda kurwa se kenyoro kya marondo meyo wadieri atabaka ya rure okuboria gochase bonsi bari baratware okwancha okuya gochase nkeyo banyare kubakonya banyare kwenyorera enyumba gose banyare kubakonya kwagacha enyumba nigo bono ya mateyo so mongino ino mugako yo banyare tegosanga negeta sene kyagetembe bagoteba batemire gwetoma batemire kurigia inchira yo gutwara gose konyora no nyindagira yo kuria yabakongo batemire kurigia enibo korinde bintu mpiri kubwateka igo baborire bokonye kurwasi abarai bari baratoke baigweterio geri na boigo bari babwate ogwanja okuya umusagito Lilian Mora na tarete uchasi chinsemecho nande agatoretera orobotio robuna rokubwatia umuchando bw'enyumba nena bombwana master injira yo kuragerere ngoma nakira watema n'enyumba nchi tindi kunyara senjo itisida tinyingi nariko basaba monkonye aki onye mukunyara kunchinjira inyumba muchinjira kando nawe mbata abana school bari CPC njira yo kubasomiteyo nabasabira monkonye nase bakurara tayo nane yanga bakubeka ngubona nabasabira monkonye oyo chomonde kulingana nokomenya kwiro tomenyeteiva okono kwakomenya kwito tomenyete batubwata abana batano bana 6 basoma bali CPC ono konyara kwito ni okoro komusana gotore mera chinchira chinyi namusekurige none nyombe bunirebe nabere namuyuji nabere natemire nyoncherebe ngapi nibona yazi chibese chabe chinkom kwene riuya sabara bari abene ngambu yasinye para barosi ora nyare bonkonya bonkonya Mwancho murigirira echo nechibicha kurwase kenyore kyo kya marondo imeye wodi ya tabaka ekero ya mate yo kuboria enyare kokonyo kwagacha enyumba ekero bagoteba nigo batemire chinchira chonsi korende ebintu mbiraba bikobanja igo onye kwegweterio gerio nande kobwate okogania gose kobwate ogwanja gose ekerengereria kiago cha senkeyo nabo okonyara kobarigereria na boigo ekero togende tukurigiria mangana yaiga unabono yechinyomba gose yogo iserwa obotako bonge ase orugongo rwa gose no koboria no manyetenga abantu mbare sekenyoro kerio menyete bakorara nchara batari kukwana usekero kende nabo manyete pinga abantu abagamba erire marange n'abana bake bagoche bakwana gose bagenda no nyase chiskuru basanga no manyete abana nabange bakogenda chiskuru balenchara onye chiskuru echinje bwatindagera abana bako batabwati nonye nonyaka bosi kerongole
amakongo narorora ase ebinyoro neri abantu okonyora ng'a mbari gokwana nandikera abantu batari gokwana niribaga riao bene kumanya ningo ogose omonto ori omenyete enere nakiare nere buya gokonyana nikiagera ekero nachaka omoroberio nakumanya buna bono omoriki oyomo manyekanete muna Steve Job arigete kagoteba ekero orakwe gose ekero orasirie obogima bwago nande otoke omobere ogo obekirwe egati y'emebere y'abantu barenge abataka naye kwarenge omonda teko gokonya igo ekero obibwate chingaki buna echiga gotuma gose kwenana nonye emia yago gose chisiringi 50 gochase omonto orio manyete ng'a ninchara korara nigerabe eyeng'encho mono nande nigera gokia engoro nande nabeko gokonya konyora enibo ende enyingi nande nonye n'abasongo nigo bagotebana blessed is the hand that giveth ng'a bono okoboko kori gokoenana nakugo gosesenigwa nekero ase ekero nande ekero origetie gose ekero ogenderete korigia enibo onyokoganeti gotenenga kegima ngendera konya gokonya aria ase okonyara korende titorateba ng'a abantu bababoro batige gwetoma abantu betome ekiagera amatuko buna iga naro ekero korigereria amang'ana namange agenderete ase emechi nabo okonyora omonto abwate enibo lakini abwate budget yaye emomigete gose bwoye naro ebinto mbiri buya igo ekero abantu bagenderete konya korigia okoboria tororondo gosaba obokonyi naye wikaranse otimoke otebe ng'a naye nigo ganetie gokonya omonto onye kobwate nyasaye okoire chinguru ore moyo ore buya otarwarete andonsi watama okaga amagoro nabo igo nobongo bwago nyara gwetuma kigima erindo nyare kwerigeria erinde tonyare gokonyana ekero ogokonyana no gwetuma nabo gokonya ori orochenga na isere kigima abantu mbare barabo kurigereria kwaranga barabo mbaganetio obokonyi bwaito kero kurigeria n'abantu bamenyete no borema barabo kigima mpagenderete gose mpabwanete kurigereria gwasinjira ere eyabene gokurigereria bari babwate emechando obuna bona baroire mbarororo okonyara mbari kwenyara pi barabo nabo babwanete kurigereria ndobwate buna bona bana chintakano okonyara mbabwati oyo baigerera na barabo barigereria gwasinjira ya bene nabagotu bari ase ebinyoro kwanyora ng'abagotu batigire bamenyete buka mbabwati nonye omochokoro mbabwati nonye jirani irache yabaretera nonye amache kororoche gose yabaereri kende yamanya nonye gose abantu abamba buka gose baragere igo omwancho omorigerere ntobwate ribaga ria bene riogokonyana nche naye tubonete kurigererania asinjira ere ya bene enchira ere eyake mwanya abantu erinde tonyare gosegetana nabo igo kogendera gokinia abantu obande nabo igo kogendera gosomia abana gosegendera gosemia abana ainchira yo gusanga nenjira yo komenya buya n'abantu bande kiagera nabo tware nibo utware byonsi lakini onye tubwati etabia rengi yako sonye tubwati obo mwanya bantu tukonyara komenya n'abantu bande ekiagera nigo gutoka okore ibintaso wanchereria gose ebweyanjete kubwa abantu bande na tugutigana nayo nabogo engana nero igendere tuguchanda abasaye muno nekira bono abasaye batabwati emiremo abasaye abange batugutira gosemeria ekiagera nigo uchumi yaberege koba embe burayi na borobu wabere bugutwara ogokorekano ase chinsemo etoke hase orugongo rwa gusikurwa sense ya Kenya yonsi nigo bono abasaye banyare kuborigwa gose abasaye bare ase orugongo rwa gusi banyare kuborigwa banyare bweyancha nabo ikokoremereria anene mono chinga kibude chiga ekero amakongu abere ega kobucha nabo igo bogima bwabeire bogokong'ari igori rio bogima riachire gesara abasaya abo nigo bakuborigwa banyare gwetuma kigima nabo igo gwancha kirie keke babwate tibabasa kuhika baito moyo nabo igo kuika kwerusia obo moyo bono musaketo korwa chinsemo chiria chia Rongai korwa se county ya Kajiado omanyekane tuna Pius okemwa nanyarite gusangireria birengereri nabo igo gusanga nabange bari ase chinsemo echo abo banyarite gusanga bagoteba buna abasahe mbabonete gokiania omang'ana yo gutwara stress enyinge gose neba stress yabere nyinge banyare gokeia amang'ana yo goitia ibirengereri byo goitia mbibasa ko bachira se amongabo korende banyare gutwara okoremereria nabo igo ogwetuma asinjira yabenekegima roboti oro namusakito Pius okemwa kurwa ase chinsemo echo cha Ongata Rongai me county ya Kajiado chamongorko igono mukaji Ongata Rongai njenga kwa nsemo ya chokal igo namateye basaya baito abara bakemo ibigari byo bigono
baba baremereria ase ng'aki yabonere enkongu bachaka korigia egento barakore ensemo ya chwakari babwate bakore chwakari nere nakwa chibesa marietangoro kwa George Ongeri Nyandoro wande mfanyi biashara mchunga Ngatarungai kutoka Kajiado County ya ikeire ya kwamba naembali banyore konyora barua mbali konyara mahitaji mbali konyara kuwekerana igo igendo ndatebenkelinga onko baini kale chinga balusko yawamo sabanya saye butambe nande nabarokinchira nonyene chigachecho kalinchiro omwana osomeru wali bagasona incho akali nabakonyara onyorire nonyene besa yokonyara como enebo akorana n'ubuntorere kimotige gisemo kya gambling okore bindi gambling okora petting nyira basara ikiagera besa chiyo moko kabesa umuntu besa kwanyara tuwati besa kumuira ni wakore gambling chiarire bono watware bengeri venga jora bwise besa okwita ni jumuntu kwanyara wakore kwa ikire kwa sakane wanda kolanga nakigo cha kwa abana buna bagukura college nakiye ko ba incentives nakiye ko babeka buya abaruna banyana banyembe sanke batranya na nichira sikire fomu egere banyare kuikrania mahitaji yao nakiye serikali yale bakora buya nabona ya mpata bale na foreign affairs baliki na nichira siko nakiye nge buya abwambe karaboro buya abana banyara gokonyo igo enda nankwari ko kote yabasaya moranche intwese mu yakaka mwinjira umuntu wa cyakari ntengi kiranga ingwara bantu moche mukora cyakari mugonya kibesino munyarabo kwekonya tamari tampon pasinja mongorko ibona mukai nonye chinga kichabere chinkongo nere buyabasaya wetoma nabo igokoremereria ekiagera bono bintu mbiri go charimo kirigento nuko korakaria okotemba kirigie konyarekana nabo igonekero byasinyire nabo togotema njira ende nekero kwarorenga kero kende ebirengererio byakwengeire gose gwatwarire stress kigima nabo konyara gotema gukwanira abantu bari bare angena sore tema gukwanira nonya abana bamino tema gukwanira abasani bari baime kigima gose nonye na Bible nonye onye tobwati Bible nabo gotema gukwanira umuntu uri rochenga oiso gosange kerengere kyao nere nabo akokoa obokonyi nandi ngukonyoria nga ekiro asekero ngendete gukonyoria nga tari bantu bonsi bakoba ababe ekiagera muchando ndi bwensi obwate dichibundira roro nelinga otaratema gusanga ekerengere kyao na abantu gose with the right people igo bono korigia nga abantu abaga bare right gusanga ebrengere na barabu naro nero erabe kibarwa lakini kende yonsi kero bwate kegendete kuguchanda a solution neraroro tiga gwechanda tiga gwechaya mono nande tiga gwekora gose tiga kwerusio bugema chinga kechigane chingongo nabo twensi tokogendera koremererania nabo igo konya gosegetana onye kore musae tema gukwania abasae bamino kwaba manyanga kibagenderete ntia gotokanga murabasani bosaigo gose murabasani chinga ki mubwate bitoki nabo konyoranga umuntu kirere ritukerigema tomanya asale koirera kero kene nga ne kawaida kwanyoro umuntu kero kene abasaye buna bali bari asichi school gose comrades bari ase university colleges na TVET institutions okonyora abange umuntu ni gari ncharali tukurima korinde tabwatyo yo abatebi koratema kubori umuntu na kiore na kikwaboka gose kwarageire iyo erebiya ikiagera twensi ni gotopwenete konkendera gusigitana abantu mbabasa gwita na boigo nekera abantu bakenete kurigia chibesa kero umuntu agendete kurigia chibesa tiga konya gwechanda mono kiagera chibesa ntiri go charimo ngoja chire nande chiagenda nekero chibwate chitumike asenchira ere endonge omwancho omorgerera no gukomanya ngago se no gusabo kwabera ikiagera bageni beli tukuriaro rero tibanyare ti gwikirana iga hase bitango ebyo bitarenge konyara ogotangeka korende nigongo kwirene ryambu yakegema ase okugendera kuba omwegeno na kwetera se namba ye studio narigando chogotebanga igasiengia agotebanga ngogorare lunch eyo umbu yakegema nande nariga orikire iri ukoria ekurase chinse mochiri chaichuni akugikeria engane yiga yechindemiro kiragoteba buna abagusia bange niko babwatenda mwamo nabo kogendera gosanga ekerengereri kyawe kyagera ekerengereri kyao gose
your opinion is never right or wrong. Ugo kwana ugo se kero sange kerengere kya ngerikia ngeri ikebe kerengere kya nigo kere ekiengenjo nande nigo kibwate ribaga riabene asoko kendra ko koreta monchoreria ase ense yega atomenyete igo tema kumanyira abantu kero babokire nabo konyoranga umuntu kero kende nigarese enyagitari otamanyeti ngaki akosena akarororo kwanyoronga umuntu nasiriri noyo mwabo tumanyeti kyagera tori kuchigwajale kero kwanyorire bitoki tiago tiaruga tiakobora kwa binchori korwase abamino kwanyora kwachire kwe bekire ase omunganyime se utari gutoka kira abantu bagocha bogo tori gutoka obwate bita obasokereke bagosokereke wasokereke ose yatoka kwa bire aino mugambi kwa bire gukwebereria abantu bakoire kirogo kwa iru chinguru wachakira konyore bitoki kwagora chigari watu ba wasieke birore turi gukwana n'abantu bachaka wete chipara turi gukwana abantu kusina anabatema gukorera bagukoboria nganonye bunabone amararo ase chinsemo chinyinga igagusio konyaranga abantu mbare batabwati chidaraja kwegunga abantu bakwambuka roche n'amagoro umugambi obora umugambi ga gutema kuri gigo osogeregeita kiamaya igo tina akaunde magena korinde ento keronkeri naki ekero aria so ogotema osaria sura nyare kurambali nabo kurambali onyare okonya abande nabo konyara kubasigita mwancho morigereria ngorenga wikira rituko riarera gusegwikira gabo asio murobiri gabwitwani yagetembe no turachie gukorera no gukomanya nande rituko ryankyo ntonyare gusanga amangi ase umurobiri yiga nabo igo nekira togenderete kurigereria ngane ya International Women's Day do kuboria nga bali bonsi barange nae bakenda kubenyoria nga ritukeriga tari ryo gochiko konyo kuoka kose okukwanira mangana yabasobatioka lineli tukolio ko endera na tukolio ko basegeta barabo banyare wetoma ese chinga kichabono kiro muntu baketome habo mwana omoke muntu omonene omosae omogako mogotu onde bwensi baketoma sakonyara elinde nalio nonyoyo kogokonya onyora ase akogokonyera koro ase studio ya kabire twarengenere Wilfred Matundra Nenche Matilda Obaigwa mwensi bari mwaberime omoroberio asinchira yabene nagotebirie mbia mono naboigo rio nyare gosange kerengere kiae mbia mono no rio teba lunch ekero twakorire nabo tukonyara gosanga buse tukonyara gukwanira engane yo ase eri tukoria bona igagendera gutwara uburigererio bya imbia Getembe TV naboigo gendera gotigara ime yemeroberio ende ekobwatia kore ningo konyora chinsemo cha YouTube nyara go subscribe ko sa Facebook like page ya Getembe TV erinde togendere gosanga naboigo enyorire app ya Getembe digital app erinde onyare gosanga ya nayanda mange asinjira engikirano ase bono bye bye. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara usitosomya bamura baje kuya mandegere usitosomya bamura baje kuya mandegere. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Sha Ceramics nigobago kwa a special offer bunoiga asechi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigokwegwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigokwegwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano na itatu nigokwegwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endionse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajira gocha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.